Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Nuɣal-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass n 12 décembre 2020, d ass n ssebt, akken ad d-nawi kra n yisallen, ad d-nawi ladɣa ɣef tilɣuɣa i ikemmlen ass-akini s rebɛa temliliyin. Ad nuɣal diɣenni ɣef wacu i d-wwin les réseaux sociaux akked, amek i s-qqaren, la presse, taɣamsa, ɣef temliliyin n yiḍelli, ladɣa tin n la JSK. Akken teẓram, i ixesren tlata yiswiyen ɣer ulac dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, ma tebɣam ad neqqimet, ad d-nawit ɣef wayakini, ad nebdu lmezwir, les résultats, les matchs n wass-akini i d-tettwalim ar tama-w dakini, ass n ssebt, donc 12 décembre. Belɛebbas texser sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif i yerzan ar dihina d tinebgit, l'Entente de Sétif i yerzan d tinebgit ɣer Belɛebbas, anda d-tewwi les trois points. Ma d timliliyin nniḍen, ffɣent akkit match nul, Magra ulac, Biskra ulac, CSC akked Cclef ulac ar ulac, Lwidad n Tlemsan akked l'USMA ulac ar ulac. Akka tettwalim, qwant ma drus sebɛa les matchs nuls, neɣ i d-yeḍran sebɛa les matchs nuls, neɣ tmanya les matchs nuls i d-yeḍran deg wass-akini wis tlata, donc, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, anda akken teẓram texser la JSK sur un score d ṣṣeḥ qerriḥ, meɛna ça arrive, ça arrive, akka nettwali, Sṭif terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Belɛebbas, ihi Belɛebbas ad texneq iman-is. Ça arrive, ça arrive, c'est comme ça. Donc, d acu, il faut tirer les enseignements n temlilit-akini bac ad tavansi ar zdat terbaɛt i nḥemmel, la JSK. Donc, d acu ara d-nini, di les réseaux sociaux yeqwa lhedra, yeqwa lhedra ɣef temlilit-akini, llan wid i teqreḥ nezzeh, llan wid i ifehmen timsal, nnan-ak, finalement, tarbaɛt n JSK ur teǧhid ara mliḥ, d ilemẓiyen mazal ur sɛan ara l'expérience, balak ar zdat ad aẓen ar zdat s leɛqel i bennun yimdanen tirbuyaɛ. Llan wiyaḍ, akken teẓram, ladɣa ixṣimen n la direction actuelle n la JSK, yeṭṭalaben bac akkenni imḍebbren n la JSK ad jebden iman-nsen bac ur d-yettili ara kter n wayen i d-iḍerrun ɛla ḥsab-nsen. I lweqt ideg ula di la presse nwala am wakken il y a une sévérité di les titres, i nwala sin yeɣmisen, xas yeɛni xeddmen leqdic quand même d lɛali-t, ttawin-d isallen ɣef le sport, ɣef waddal, on doit les respecter, c'est des journalistes, xeddmen lxedma-nsen, donc nekkini je suis dans leur milieu. Ilaq ad teẓrem amek i xeddmen bac ad tfehmem timsal n les journalistes. Donc, ad d-iniɣ kan d ṣṣeḥ, il y a une sévérité un peu les titres, mais peut-être diɣenni qqaren-ak anda teẓriḍ, imahat deg wayakini d aya ara d-isfiqen, imahat la JSK bac ad taẓ ar zdat. Donc, ad nwali les titres akini, akka am compétition, akka tettwalim dakini, ititri-d directement Yakuzi en quelque sorte Mellal belli d netta i d ssebba n wayakini, i lweqt anda netta d imḍebber, yettak ttawilat i terbaɛt bac ad terbeḥ, ma tezmer ad terbeḥ. Donc, akka d-tekteb dihina, CRB comme à l'entraînement, Mellal humilie la JSK. Voilà, umbeɛd xedmen développé-d le titre daxel, aṭas leḥwayeǧ i f-id-wwin ɣef temlilit-akini. Ma le buteur, ula d netta, yeɛni nwala kif kif, ils ont utilisé, neɣ sxedmen le même terme s trumit, l'humiliation, meḥsub am akken ḥeccmen-aɣ akka, leḥcuma, leḥcuma, d aḥeccem, d aḥeccem, ɛla ḥsab akka i t-id-xedmen dihina, l'humiliation de trop, zéro but marqué après trois journées, nnan-ak ayakini ur d-yelli ara i les annales n la JSK. Donc, d wakini i d-yerran lwelha ass-akini di la presse akk diɣenni di les réseaux sociaux. Mazal lehdur yetteddu i lweqt ideg la page Facebook n la JSK ulac, ur d-yeḍra kra n commentaire ɣef wayakini, ulac la réaction, ur tt-nwala ara. Ami nebda l'émission akini, ur nwala ara une réaction, ama ḥedd deg imḍebbren, ama imḍebbren n la direction, ama d imḍebbren le staff technique, am Bouzidi, ulac, ur d-yelli ara wawal ɣef temlilit akini, d acu i d-yeḍran, amek i d-yeḍra wayakini, amek i d-teḍra lexsara yakini iqessiḥen pour les supporters n la JSK. Donc, ur tt-id-nwala ara takini, balak imahat ur ẓriɣ ara, balak di la chaîne, la chaîne ulac d acu i d-yellan. Donc, nezmer ad d-nini, c'est le silence plat, en attendant la JSK ad theggi bac ad terzu ɣer Niger, anda ad turar contre l'Union la Gendarmerie, d timlilit ara d-yilin waqila ass n 21 neɣ ass n 19, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib la date. Nesla akka les dates à gauche à droite, mais ur d-yeffiɣ ara kra akkagi s wudem unṣib. Donc, nettraǧu bac ad d-nawi ayakini. Voilà, d wakini i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akkagi dans l'immédiat. Tura d acu yettraǧun, bien sûr, llan les matchs i d-itteddun diɣenni, d acu uqbel les matchs ad nwali le classement. Et le classement mbeɛd, imi, donc, ad uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ ɣer les résultats n wass-akini i d-yellan ass-akini, tilɣuɣa, donc, di tilɣuɣa n wass-akini, les matchs n wass-akini, Belɛebbas texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Magra akked Biskra xedment match nul ulac ar ulac. CSC xedment ulac ar ulac netta d l'ASO Cclef. Widad Tlemsan akked l'USMA xedment match nul ulac ar ulac diɣenni di Tlemsan. Donc, voilà, toujours, c'est des matchs nuls, qwan les matchs nuls, akka wen-id-nniɣ. Tura ad nwalit, ma tebɣam, le classement, le classement d ṣṣeḥ iqerreḥ cwiya, mais maɛlic, ad t-id-nawi, anda ad d-ibin akka d-tettwalim dakini, Sṭif attan di tqacuct le classement aki tilɣuɣa, tetbeɛ-itt-id la JS Saoura s xemsa tneqqiḍin, donc Sṭif sebɛa, mbeɛd JS Saoura xemsa, l'US Biskra xemsa, rnu-as mbeɛd Lmuludya n Lezzayer, turar kan snat temliliyin, attan deg umkan wis rebɛa, Ɛin Mlila deg umkan wis xemsa, turar snat temliliyin kan, NC Magra attan deg umkan wis setta, tesɛa rebɛa tneqqiḍin, turar tlata temliliyin, tettwalim-d l'ASO Cclef attan deg umkan wis sebɛa, tesɛa rebɛa tneqqiḍin, CRB i irebḥen daki timlilit-ines tamezwarut, attan deg umkan wis tmanya s tlata tneqqiḍin, mazal snat temliliyin ad tent-turar. Le Paradou AC tesɛa 3 tneqqiḍin, attan deg umkan wis 10, wis 9, Lmuludya Wehran deg umkan wis 10 s 3 tneqqiḍin. Umbeɛd ad d-terzu CS Constantine deg umkan wis 11 s 3 tneqqiḍin, nettat akked Nnahd, Relizane akked Skikda sɛant 3 3 tneqqiḍin merra. D acu kan, Skikda turar snat temliliyin kan, mazal-as yiwet temlilit. Burǧ Buɛrariǧ attan deg umkan wis 15, di Tlemsan deg umkan wis 16, l'USMA deg umkan wis 17, JSK attan deg umkan wis 18, 18, snat tneqqiḍin kan i sɛant. D acu, JSK tesɛa donc une différence de but de moins 3 par rapport ar tiyiḍ. Donc neɣ inscrit-as 3 buts, voilà la défense, donc tesɛa, akka d-tettwalim, deg umkan wis 18. Umbeɛd deg umkan wis 19 d Lemdeyya, d acu tesɛa yiwet temlilit en retard. U taneggarut akkit d l'USM Belɛebbas, xas turar tlata temliliyin, donc tesɛa yiwet tneqqiḍt kan, axaṭer texdem un match nul. Voilà, pratiquement, donc lweḍɛiyya ass-akini, lweḍɛiyya n la JSK, lweḍɛiyya d acu yettrajun, les résultats, le classement, akka t-id-twalam. Voilà, d waki kan i d-ḥawceɣ ass-akini bac ad t-id-nawi. Ad d-iniɣ kan ass n 15 décembre akini ɣef 3 n tmeddit, Ɛin Mlila ad testeqbel CRB. Yezmer lḥal CRB dinna ara tečč tiyita, ur teẓriḍ ansi ara d-tekk. Umbeɛd, dima deg wass n 15 décembre akini, Lmuludya n Lezzayer ad testeqbel l'Olympique Lemdeyya deg unnar n 5 juillet. Bien sûr, CRB mazal-as yiwen n match, CRB akked JSM Skikda, mazal ur d-fkan ara la date i lweqt ara turarent. Voilà, d wikini kan i d-ḥawceɣ akkagi. Tura ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nini asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid, donc tzemrem ad tebdum ad d-tessawalem ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal. D acu kan, en attendant, bien sûr, ad nwalit, yella wi d-yessawalen déjà. Azul, azul, lɛeslama. Azul. Azul, lɛeslama, kan wi d-yessawalen? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Yak tt-id-yeqqaren, aql-i teqqarem Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, bien sûr, bien sûr, c'est important. C'est important. Qwan li Dda Muḥ. A Dda Muḥ, a Dda, akken s-yenna Muḥend Uyeḥya, a Dda Muḥ. Voilà. Non, mais ur nettmesxir ara, c'est sérieux, hein, nniɣ-t-id, c'est sérieux. C'est sérieux, aql-aɣ ula nekkini qqareɣ c'est sérieux. Ah, xlaṣ, xlaṣ. Anwa i d-yessawalen tamezwarut? Nekkini d Mḥend di Paris. Mḥend di Paris. Eh ben, lɛeslama-k a Mḥend. Sawleɣ-ak-n, sawleɣ-ak-n, sawleɣ plusieurs fois. Oui, oui, lɛeslama-k. Oui. Donc, bɣiɣ ad fkeɣ l'avis-inu, bien sûr, sur la JSK. Bien sûr, bien sûr, a Mḥend, asawaḍ ɣur-k. Donc, wellah ar d ak-d-iniɣ, on doit pas s'affoler. Malgré qerriḥ tiyita, oui, tessaweḍ-aɣ ɣer lqaɛa, mais on doit pas s'affoler. Ah oui. C'est le troisième match. Oui. L'équipe, tura ad nexdem une conclusion belli ur nesɛi ara l'équipe i s ara nelɛeb le titre. Voilà. Oui. Voilà, ilaq ad t-nerr dans la tête, ur nesɛi ara l'équipe i s ara nelɛeb le titre. Oui. Le classement-nneɣ, ncallah, ad yili à la fin de l'année cinquième, sixième, quatrième peut-être, oui, di tlemmast kan, di ilemmasen, oui, xaṭer nek nettmuqul l'équipe, tura, abrid-nni iɛeddan, teẓriḍ les matchs-nni i telɛeb akk, les préparations, tihin sawleɣ-ak, tenniḍ a wlidi, c'est les préparations, les joueurs mazal, c'est pas la compétition. Oui, oui. Nruǧa le premier match cwiya, le deuxième match, quand même, nuɣal-d avec un match nul. Le troisième match-agi-nni, C'est une catastrophe, mais ça arrive pour tout le monde. Il n'y a pas le feu. Mais Bouzidi, yenna-k, j'assume toutes mes responsabilités. Donc, on va pas le critiquer. C'est nouveau, d ṣṣeḥ. Oui. Mais je pense que yezmer, mačči yezmer, ur yebɣi ara ula d netta. Oui. Mais je me demande comment yesɛa l'expérience, yesɛa tout, amek ur yezmir ara ad éviter au moins les 3-0-yagi. Oui. Donc, ur ẓriɣ ara comment. Et la situation de la JSK, yessawel-ak-d yiwen iḍelli, nniɣ-asen, c'est vrai, c'est un problème d'argent. Oui. Xaṭer nek CRB-agi, s lilin din iqal tṣub. Oui. Après, teṭṭef-itt Madar, de l'entraîneur, ils ont de l'argent, ils ont acheté les meilleurs joueurs i yellan sur le marché de l'Algérie, akkagini. Donc, c'est pour ça, wamek ur sɛiɣ d acu, mais nekkni, ruḥen wwin-d, bon, tura, le choix-nsen, oui, ils assument leurs responsabilités. Nniɣ-ak-d abrid-nni iɛeddan, à libérer quelques joueurs, quelques piliers de l'équipe, au moins ǧǧen tlata, oui, akkagini, au moins ça va. Yella Saɛdu de la défense, il joue très bien quand même. Oui. Lla win nniḍen diɣ serrḥen-as. Donc, serrḥen akk les jeunes, nesɛa akken diɣen auparavant. Oui. Tafni, tout ça. Que je pense, Tafni, yesɛa amḍiq-is di la JSK, par rapport ar wigi d-wwin akkagini. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, nṭelliq-asen. Atan le dernier tura n Constantine, c'est un joueur de la JSK. Oui, oui. Les joueurs-nneɣ akk nḍegger-iten. Ɛibud atan ilɛeb ar CRB di le milieu de terrain. Ǧerrar, oui, ilɛeb ar JSK. Ilindi yeṭṭef le milieu de terrain, c'est grâce à lui. Oui. Nserreḥ-asen i merra, donc après nuɣal, c'est un choix, ur ẓriɣ ara comment, on voulait des résultats sur place, on voulait ad nexdem l'équipe d'avenir, oui, l'équipe d'avenir, Paradou txeddem équipe d'avenir, mais ur tettaweḍ ara ɣer lecɣal-agi-nni, tusemma, ilaq ad iẓer yiwen d acu i ixeddem. Oui. Absolument. Nekkni, on va accepter, il y a pas de souci, ad qqareɣ, ur nettlum ara l'entraîneur d ajdid, mazal il n'a pas mis en place lecɣal-is, d ṣṣeḥ. Oui. Ad t-nlum kan imi nexser 3-0, il peut nous éviter. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Yezmer ad ɣ-yeviti les 3-0-yagi-nni. Tura, mais nniɣ-ak-d l'équipe, c'est pas une équipe, ulac, aucun tir, rien du tout. Aucun tir, aucun tir iḍelli. Oui. Des balles aériennes du début jusqu'à la fin, c'était le gardien, mbaɛid. Tu vas marquer comment ? Oui. Absolument. Heureusement qu'il a un très bon gardien. Wama ur ɣ-rnan 8-0 iḍelli. D ṣṣeḥ. C'est la réalité. Ben Buṭ i ɣ-issuvin iḍelli. D ṣṣeḥ, ilɛeb Ben Buṭ, yexdem vraiment, il a fait le Issauvi-yaɣ, issauvi-yaɣ, wama 5-0-yagi ibanen. D ṣṣeḥ. Anda tella la défense, anda yella le milieu de terrain, anda tella l'attaque, aucun attaquant, y a rien du tout. Cwiya, ma d ayagi nesɛa, ma d ayagi nesɛa, ilaq ad steɛṛfen belli c'est une équipe faible i nesɛa. Oui. Ilaq ad reconnaître c'est une équipe faible, ur ttpromin ara, ur ttpromin ara belli aseggas-agi ad nلعب le titre, ad leɛben kan doucement, doucement, mollo, mollo. Absolument. Ad ruḥen ar berra, ad fermin le jeu, ad d-awin match nul, ad leɛben quelques matchs di Tizi Wezzu. Ad ten-rebḥen, nklasi ur nettṣubb ara d aya. D ṣṣeḥ. Tura, c'est trop tôt de dire comme ça. C'est trop tôt de dire comme ça. Troisième match, mazal. Mazal le championnat. Mais nniɣ-ak-d abrid, nniɣ-ak-d ad nqeṣṣer nekk yid-k, nniɣ-ak-d a Dda Muḥend Saɛid, à chaque fois, mazal, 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 jusqu'à quand ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali, c'est une réalité. Voilà. Faut être réaliste. Ur k-ttɛeṭṭileɣ ara. Ur k-ttɛeṭṭileɣ ara. Bɣiɣ kan ad xedmeɣ un point. Abrid i iɛeddan, sawleɣ-ak-n, nqeṣṣer ciṭuḥ nekk yid-k, nɛeṭṭel di téléphone. Oui. Yessawel-d yiwen derrière-inu, ini-ak ilaq ad s-tkupiḍ. Non, tura nekkini, mačči ma yenna-yi-d yiwen ma skupiɣ neɣ ur skupiɣ ara. Ẓriɣ i weqt ara kupiɣ yiwen ma yella d skupiɣ. Tura nekkni nxeddem une émission. Tura win mi tehwa, mreḥba yes. Win mu tehwa ara, yezmer ad iruḥ les émissions nniḍen. Tagi d tamezwarut. Semḥ-iyi, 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 semḥ-iyi. Ilaq ara normalement nehder ɣef temsal-akini. Tura tagi c'est une émission tesɛa les règles-ines. Mačči kan win d-iruḥen ad d-isbeɛzeq ayen yebɣa ad t-id-yini, xaṭi. Nehder sur un sujet, on reste sur le sujet-nni. Nehder sur un sujet, le sujet-nni, ur netteffeɣ ara les sujets nniḍen. Asmi ara d-nehder ɣef le sujet nniḍen, ruḥ-d ad d-tehdeṛ ɣef le sujet-nni. Voilà, c'est comme ça. Tfehmeḍ a Mḥend? Nekkini lukan ad d-tiniḍ ifuk-ak lweqt, a Dda Muḥend Saɛid, neɣ tesɛiḍ 2, 3 minutes, je vais respecter les 3 minutes, y a pas de problème. Bien sûr. Je vais pas bloquer les autres, ur ssawalen ara. Normal a Mḥend, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid, bonne continuation. Ncallah ad nawi match nul di Cclef. Ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Aya, fi laman. Slama. Ṣaḥa. Voilà, slam-d i Mḥend, asawaḍ ɣur-wen, kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ daki yid-wen, nettawi-d awal ɣef le match n yiḍelli, mazal nettkemmil, nettawi-d fell-as. Les réseaux sociaux, aṭas i d-ketben, aṭas i d-wten, llan wid i d-yewten s leqseḥ, mais llan wid i d-yennan ṣṣwab, nnan-d ilaq timsal ad tent-nqabel s leɛqel, ilaq ad nawi ad nqabel timsal s tin. Allô? Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama, ça va? Amek i yettili Dda Muḥ Saɛid? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? Mehdi Bouira. Mehdi Bouira, lɛeslama-k a Mehdi. Oui, a Mehdi. Allah yesselmek. Amek? Labas, aql-aɣ. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ass-agi nehder toujours ɣef la situation i iceɣben la JSK. Donc, ass-nni, mi tella le premier match-nni mɛa Lburj, a Dda Muḥ Saɛid, nniɣ-ak-d nesɛa une équipe juste moyenne, pour ne pas dire faible. Oui, oui, absolument. Mais, oui, c'est une équipe kan juste moyenne, pour ne pas dire faible. Wallah, cikkeɣ même le maintien ad yewɛer. Parce que ma tesɛiḍ une équipe juste moyenne et tu n'as pas le soutien du public, donc win d-iruḥen ar Tizi Uzzu ad k-yerbeḥ, hein, ma yella, parce que walaɣ akk les matchs de la Ligue 1, wallah, ad twaliɣ la JSK, c'est dommage ad t-id-nini, mais c'est la plus faible. Ah oui, hein? Mis à part Belɛebbas qui a des problèmes, wallah. Ad k-d-iniɣ acuɣer. Parce que akk les équipes nniḍen sɛant quelques joueurs chevronnés. Oui. Nekni ulac, nekni c'est des jeunes. Oui. Les jeunes-agi, il faut ma ad leɛben à huis clos, c'est difficile. Surtout ma tkemmel akk la saison à huis clos. D ṣṣeḥ. Donc ad truḥ une équipe juste moyenne di Tizi Uzzu, ma ad terbeḥ. Parce que ulac le 12e homme qui poussait la JSK di les matchs-nni iɛeddan. Oui. Imar iqwu le public, Ncallah kan. Exactement, yettɛawan, yettpoussi les jeunes-nni. Oui. Mais quand tu joues dans des gradins vides, là, c'est pas évident. Oui. Et Ncallah kan fiha xir u xlaṣ. Ncallah. Nekni tura ur neṭṭamaɛ ara le titre-nni, wallah, juste neṭṭamaɛ kan, on va se maintenir u xlaṣ. Le plus vite possible, Ncallah, u xlaṣ. Et c'est des leçons pour le futur, Ncallah. Ncallah. Et on souhaite toujours bon, d ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, s anga tebɣiḍ ad nruḥ. Absolument. Bah, tanemmirt. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna, ṣaḥit. Merci beaucoup a Mehdi. Aya, beslama. La mzeyya, ǧǧiɣ-ak lehna, ṣaḥa. Slam di Mehdi, di Bouira, d-issawel, d-yewwi awal, anwa nniḍen d-issawalen? Azul, azul. Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Azul. Anwa i d-issawalen? C'est Sofiane, si Fransa. Sofiane, ansa? Allô? Di Fransa. Anda deg Fransa? Di Lille. Di Lille. Lɛeslama-k a Sofiane. Oui, a Sofiane. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Oui. Nessawi akin, bon, bac ad nehder cwiya ɣef la JSK. Oui. Donc, la défaite n yiḍelli, donc, teqreḥ mliḥ, mliḥ. Oui. Nebɣa kan ad nexdem cwiya, ad nehder cwiya ɣef wayen yeḍran actuellement de la JSK, bla ma nsiti-d ismawen, bla ma nenna-d telle ou telle personne. Absolument. D'accord? Absolument. D'accord, donc, la JSK, ça fait, tleɛɛeb tura trois matchs. Oui. Lɛeb, nwala lɛeb, donc lɛeb ur yessefraḥ ara. Oui. Ulac les actions. L'exemple, kan yeɛben, l'exemple, xesren parce que yeɛben, maɛlic. Oui, oui. Mais xesren atan ur yeɛben ara. Ulac-iten. Oui, oui. D acu i yettuɣaḍen? Oui, oui. D acu i yettuɣaḍen, donc voilà, donc bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen akin, donc la politique pour la direction actuelle. Donc, nnan-ak belli ki d-ban xedmen l'équipe jeune, ainsi de suite. Ma tettwaliḍ les joueurs i d-wwin, Darradji, ainsi de suite, c'est un joueur âgé. Oui. Donc, ça rentre pas dans la politique. C'est une contradiction, en fait. Oui, oui. Donc, ad tṣerḥeḍ i yiwen am Saɛdu Ɛeddad, Tafni, Ɣennay, c'est les piliers de l'équipe. Oui. Après, ad d-tawiḍ les joueurs yesɛan niveau moins fell-asen, donc ça fait mal quand même. Oui. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen akin nniḍen, donc bɣiɣ ad s-iniɣ la direction actuelle, donc mačči d lɛib ma ad d-tiniḍ ur sɛiɣ ara les moyens, Oui. Mačči d lɛib. Oui. D lɛib, mu tzemreḍ ad txedmeḍ ḥaǧa, ad d-tiniḍ zemreɣ ad tt-xedmeɣ. D ṣṣeḥ. Donc, mu zemren, ilaq ad ilin honnête d les supporters, parce que la yid-sen honnête. Di le début, nsoutenir-iten, nsupporti la JSK, la JSK nḥemmel jusqu'à présent nsupporti-tt. Oui. Donc, ma telliḍ ara, mu tezmireḍ ara i ḥaǧa, mačči d lɛib ad d-tiniḍ ur zmireɣ ara. D lɛib, d lɛib, mu tezmireḍ ad d-tiniḍ zemreɣ. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Lɛib ur yesɛi ara les moyens, ainsi de suite. Mačči d lɛib, il faut être honnête, c'est tout. Après, ma tu as le comportement, les supporters de la JSK, di les réseaux sociaux, c'est normal ad réagir akken, parce que ɣad ten-iḥal, ɣad akk iḥal, les supporters de la JSK, la JSK nḥemmel-itt. Absolument. Donc, ce que je demande à la direction, i yellan akka tura, ilaq ad tili honnête yid-neɣ, bla ma yeḍra-d uxeṣṣar di sya ar zdat. Ixaṭer l'équipe i nesɛa tura, ur zmir, ad k-qqaren kra, ur nesɛi ara l'équipe ay iɛeblen titre. Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ ur nesɛi ara même pas l'équipe ay iɛeblen le maintien. Wallah. Wallah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ aql-i nekk jerḥeɣ mliḥ, mliḥ, parce que ma texṣer JSK, texṣer iḍelli, le week-end akk iruḥ-iyi. Nekk akken walaɣ di trois matchs akkin, ur nesɛi ara même pas l'équipe ay iɛeblen le maintien. Donc, je demande à la direction actuelle, avec tous mes respects, ttqadareɣ-ten jusqu'à présent, ilaq ad ilin honnête yid-neɣ. Ad ɣ-d-inin d acu i yellan, est-ce que zemren neɣ ur zmiren ara. Ma ur zmiren ara, ad ɣ-d-inin ur nezmir ara. Nekni s les supporters, neɣ s wid i iḥemmlen la JSK, ama d keččini, ama d wiyaḍ, on va essayer de trouver la solution. Oui. Parce que actuellement, aql-aɣ nperd akk l'espoir akk. Ma ttwaliɣ le comportement, neɣ ayen, la réaction, les supporters de la JSK, les réseaux sociaux, donc c'est tout à fait normal, ɣad ten-iḥal, ugaden, di lxuf i d-iheddren. Fehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Di lxuf i d-iheddren parce que un projet, nnan-ak un projet court terme, moyen terme, long terme, ur nwala ara ni un projet moyen terme, ni court terme, ni long terme. Jusqu'à présent. Eh ben, donc, ça fait 3 ans. Tanemmirt-ik a Voilà, tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Ṣaḥit, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, ma la win jraḥ, ad ɣ-isemmeḥ, c'est tout. Absolument. Ṣaḥit. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Bqa ɛla xir. Ṣaḥit, tanemmirt. Ṣaḥit. Bon, teslam-d i Sufyan, d Azul. Azul. Allô? Azul, ɛeslama. Azul fell-ak, azul fell-ak a Dda Muḥ. Non, Dda Muḥend Saɛid i k-nniɣ. A Muḥend Saɛid, azul fell-ak. Dda Muḥend Saɛid. Karim si Larebɛa n At Yiraten. Meqqreɣ fell-ak. Dda Muḥend Saɛid, azul. Meqqreɣ fell-ak neɣ meqqreḍ fell-i? Ah, ya Dda Muḥend, meqqreḍ fell-i, Allah ibarek. Eh ben, ihi, ad d-tiniḍ Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad d-tiniḍ Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥend Saɛid. Bon. Dda Muḥend Saɛid. Anwi i d-issawalen ihi? Tadwilt-agi. Anwi i d-issawalen? Karim, si Larebɛa n At Yiraten. Karim, si Larebɛa n At Yiraten. Eh ben, très bien. Lɛeslama-k a Karim. Azul fell-ak, azul fell-awen s umata. Lɛeslama-k. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ trois matchs a JSK. Ur zmireɣ ara ad jujiɣ la JSK di trois matchs. Absolument. Ur zmireɣ ara. Ay, d akellex. Wagi d-yessawalen tura, yenna-yak, ur sɛin ara l'équipe, ur sɛin expérience. I lmatch i leɛben di Wehran, leɛben bien. Akka? Oui. Leɛben bien di Wehran, il faut disconner, d ayen, iḍelli, la ɣaleb, c'est un passage à vide, akka, ad uɣalen, ad uɣalen, ça arrive, des faux pas pareil, Barcelone, xesren meɛna score large, à domicile, ça arrive, football n'est pas une science exacte. Akka, ncallah ad d-uɣalen. Tura qqaren ur tesɛi ara JSK iṣurdi. Non, sɛan JSK iṣurdiyen. Ayɣer xemmen akkagi? Blanchissement d'argent. Ulac ajwar yeswan amelyar akken dax. Qashem lɣaci, les joueurs-agi snuzen amelyar d akken dax. Nekkni nesɛa une équipe à juste valeur. Oui. Tesɛa la valeur, yebɣa deg-s, yebɣa ad nettoyer la corruption i tmurt-agi-nni, tessawal kan. Xaṭer ma kecmen di lɛeb ad d-ɣli joueur amelyar sin. Ṣafi nekcem di lɛeb-nsen. Akka? D ṣṣeḥ. Akka. Ncallah ad d-uɣalen JSK, ad sferḥen ccɛeb-agi, akka. Akka. Même l'arbitrage, waqila yesba-d Rebbi, ils ont reçu l'ordre ad cassin la JSK. Wala ciṭuḥ akka, u xaṭer akka. Xaṭer lmatch-nni iɛeddan, deuxième mi-temps-nni. Melmi nwala ad nehder. Melmi nwala. Xaṭer ad semḥ-iyi kan, lmatch-agi iɛeddan, a Dda Muḥ. Iɛedda normal. Deuxième mi-temps, uɣalen JSK avec de bonnes ambitions. Wwin-d coup franc 18, yekkes-asen-t. Non, non, xaṭi, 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 ur ttaf ara ayen. Tanemmirt-ik a Karim. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Bslama. Xaṭi, ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. Bslama Rebbi, ṣaḥit. Aya, bslama. Ur ilaq ara ad nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Bon, tella texṣer, texṣer. C'est comme ça. Il faut pas yiwen ad yuqem. Azul. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul, lɛeslama-k a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, Dda Muḥend Saɛid. Nniɣ-awen ilaq ad s-tɛelmem Dda Muḥend Saɛid. Voilà. D Ɛaziz Si Paris. Anwa i d-issawalen, anwa? Nniɣ-ak Ɛaziz Si Paris. Ɛaziz Si Paris. Aya, Ɛaziz Si Paris. Ay, ben, lɛeslama-k a Ɛaziz. Je voulais juste vous dire, Dda Muḥend, je voulais juste dire que c'est pas la fin du monde. Oui. Neɣli ɣef une équipe, elle est plus forte que nous, il faut dire ce qui en est. Oui. Madar, ils ont mis des milliards et des milliards pendant les deux dernières années. Oui. Nekkni, il faut travailler. On a une jeune équipe, il faut travailler. L'année dernière, nexṣer 3-0, on a fini quatrième, huit matchs avant la fin de championnat. Absolument. D ṣṣeḥ. Il faut pas s'enflammer, il faut pas casser tout ce qu'elle a fait cette direction pendant 2 ans. Oui. À faire, il faut dire ce qui en est. Ad iɣiḍ lḥal kan parce que Dumas, il était en face. Oui. C'est la seule erreur que je pense que Mellal a fait, c'était de changer Dumas, voilà. Oui. Mais sinon, dans tout ce qu'il a fait, il faut dire ce qui en est. Waqil, nekkni nettettu bih, bih, a Dda Muḥend. Oui, oui. Saɛid. D ṣṣeḥ. Bih. Parce que les deux dernières années, fell-as yeɛfu Rebbi, Buḥciri, fell-as yeɛfu Rebbi, on jouait que la régularité. Il faut pas dire, Oui, oui. Alors, Youssef, il a sauvé l'équipe. La première année, il a terminé deuxième. La deuxième année, quatrième. Il faut pas vraiment, يعني. Et tura mazal 35 matchs. Yeɛni, ya Rebbi, mazal 35 matchs. Ɣlin yakk fell-as, ɣlin yakk ɣef JSK, ur ẓran ara qu'ils font du mal au club, hein. Absolument. Il faut pas. Alors, nekkni nḥemmel, ur nettili ara deffir-is, comment voulez-vous que la JSK Oui. Inchallah, inchallah que ça serait juste un départ. Inchallah, ad rren, les joueurs, ils vont se réveiller, ils vont travailler avec, je pense, avec Bouzidi, il y aura du nouveau, inchallah. Inchallah. Voilà. C'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik, Aziz. Tanemmirt, Muḥend Saɛid, à la prochaine, inchallah. À la prochaine, ṣaḥa. Slama. Tanemmirt i Aziz imi d-teslam di Paris, i d-yessawel, sawaḍ ɣur-wen. Un autre Karim, Karim nniḍen i d-yessawalen. Allô, azul a Dda Muḥend. Azul, Dda Muḥend Saɛid. Allô. Dda Muḥend Saɛid. Azul a Dda Muḥend. Dda Muḥend Saɛid. Ça va. Voilà. Dda Muḥend Saɛid, ok. Voilà. Ça va cwiya? Ça va, i kečči, aniwa i d-yessawalen, Karim? Dagi d Karim, oui. Ansa d-tessawaleḍ a Karim? Aql-i ssawaleɣ seg les États-Unis. Ba, lɛeslama-k. Ça fait plaisir mi k-ṭṭfeɣ a Dda Muḥend. Ba, c'est réciproque, u nekkni ma ara nsel akka Abɛaḍ-nneɣ yettili les États-Unis, le Canada, un peu partout. Ça fait plaisir. Voilà. Ça fait plaisir, là, ça fait plaisir. Voilà, aql-aɣ nessawel-d. Ad nehder ɣef la JSK, terḥa-yaneɣ. Oui, bien sûr. Une défaite amère, comme tout le monde, on voulait pas la JSK ad texser. Ameɛna, acu ad d-iniɣ, il y a beaucoup de pression ɣef la JSK. Bah oui. Ma sellen-ak akken xedmen, mačči akken, là, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Ad texser une équipe, c'est vrai, ur nebɣi ara ad texser, ur nebɣi ara ad nexser, ur nebɣi ara ad nexser, nekkni ur nebɣi ara ad texser la JSK. Ça m'a fait de la peine, mais le problème, c'est ça. Ils sont supérieurs que nous. Ilaq ad d-nini une équipe. Ils ont fait une première mi-temps, une deuxième mi-temps, la JSK a bien joué. Ils ont bien joué. Oui, oui. Ḥerṣen-ten, ḥerṣen-ten, ur sen-ǧǧan ara akk ad nefsen. C'est ça. Le CRB rebḥen par erreur défensive. La ɣaleb, ballon iɛedda seddaw la semelle u joueur, la ɣaleb, baqi mačči akken yeffeɣ le match. C'est ça le jeu. Il faut dire, ilaq ad d-nini ayen yellan, ilaq ad d-nini ur nesɛi ara l'équipe. Ukan mačči d l'erreur-nni, mais ça arrive. Mbeɛd daɣen wiyaḍ i yeqqaren ukan mačči d Ben Bot, ukan mačči, non, am willa dinna, ihi. Obligé, am willa les joueurs-nni. Ihi ad d-ikcem Ben Bot weḥd-s, ad ffɣen akk les joueurs-nni. Non, ils ont tous joué. Ça n'a pas marché, c'est vrai. On a détecté qu'on a de l'attaque la JSK. Donc, Bouzidi, il vient d'arriver, il va trouver un schéma tactique qu'il faut pour les attaquants, pour les stimuler, bac ad ɣuren ad marquer, ils vont gagner. Atan ad twali akk les équipes, ils ont fait presque des matchs nuls. Xedmen match nul à domicile, ayɣer? Ruḥen ar Wehran, match nul à domicile, ayɣer? Ukan ad rebḥen daɣen, akken ils ont gagné contre une équipe quelconque. Xaṭer wigi-agi d lɛibad, je les respecte, mais rran-d la direction ilaq ad truḥ, ilaq ad truḥ. Non, maɛza walaw ṭaret. Bezzaf akkagi, bezzaf, bezzaf, nekk je trouve comme quoi, ilaq ara la liberté nekkni. Ur ẓriɣ ara nekkini acu tuxṣar-agi. Bezzaf. Llan kra, llan kra ketben-t-id bɣan ad texṣer. Llan kra ketben-t-id bɣan ad texṣer. Bɣan ad texṣer un large score. Llan kra, hein? Exact. C'est malheureux, hein? Ad traǧu la JSK, ad traǧu la JSK deg virage. Wagi d projet. Amuqan projet. Perdre un match, c'est un projet. Ad d-ihḍer yiwen, le projet, kif acu ad d-ihḍer? Acu, le projet, c'est quoi le projet? Oui. C'est pas d lḥaǧa, tetttuciḍ, le projet, c'est abstrait, c'est un projet là, mais c'est pas une science exacte. Mbeɛd heddren-d ɣef la société, ulac idrimen, ulac. Atan l'USMA, il a concédé un nul daɣen contre Tlemsan. Aseggas-agi, c'est pas, mačči d la société ara ileɛben. Safi, mi nesɛa akk les sociétés, je suis pas contre la société, neɣ pour, neɣ. Tagi ad neqqar kan akka ad ttruḥun dans des sujets qu'il fallait pas aborder. Ça veut pas dire perdre un match à cause de la société. Ou ça veut pas dire gagner un match parce qu'il y a une société derrière. C'est faux. C'est pas comme ça. Oui. Nekkini, nekkini avec des commentaires, ẓriɣ ara, oui, on est des supporters de la JSK, mais ilaq ad tili c'est un tacticien, un technicien pour parler. Oui, ad thedreḍ, oui, ad thedreḍ s les sentiments, texṣer JSK, mais mbeɛd ugaɣ yessnen. Ayɣer ur d-qqaren ara comme quoi la JSK en deuxième mi-temps, il a fait une très bonne mi-temps. La ɣaleb, ils ont démarré, mi d-nekcem, c'est vrai, nefka-yasen. Nekkni, le moment on a reçu vite, ilaq dès le départ ad ten-neḥres. Nekkni, l'entraîneur, je sais pas, il est en train d'étudier la tactique de l'équipe adverse. Oui. Mbeɛd nefka-yasen, ils ont gagné de confiance. Mais ukan i d-ikcimen s leḥrara-nni du deuxième mi-temps, ad ten-nerr di le doute. Et finalement, la JSK-agi, finalement, ça fait peur. Nekkni nefka-yasen ciṭṭaḥ. L'entraîneur est en train d'étudier l'équipe adverse, amek ad telɛeb, nebɣa ad tt-encaisser ara dès les premières minutes, parce que nekkini je parle en tant que, je suis un entraîneur. Je fais mes diplômes dagi, je fais tout, j'ai joué en Algérie. Donc, tura la situation comme elle est. Ih. Oui. C'est ça. Mbeɛd après, mais là, l'équipe-agi, neɣ la direction générale, au lieu ad ten-ǧǧen ad xedmen, ad ten-ǧǧen axeddim-nsen, pour qu'on avance. Même si JSK-agi, ça marche pas, on doit être derrière. Mais là, on les critique, comment ils vont poursuivre le parcours du championnat? Comment? Je ne sais pas comment. D anwa i irebḥen dagi? On est tous des perdants. Xaṭer, anda, avant que, déjà de la préparation, les critiques commencent. What, commence le championnat? Le championnat n'a pas encore commencé, on critique. Amek ad réussiḍ akka? Nekkini critique ur zmireɣ ara. Trubbas d la critique, ad mecḍeɣ acebbub, nekkini mačči akken, ad rseɣ aserwal mačči akka, ad zziɣ akka mačči akken, ad tkemzeḍ anzaren-ik mačči akken. Acu d, Bezzaf, n'importe qui akka ad ihḍer akkagi, il faut être un peu responsable. Oui. Bezzaf, tura akkagi, wigi, tura c'est trop, c'est trop. On perd un match, ad rren, tura la JSK en déplacement ar Cclef, au lieu ad xemmen ɣef le match, ad xemmen i kun ad nexṣer. Toujours ad sen-nekcem le doute-nni, mbeɛd après, wiyaḍ ad qqimen sur le micro, ncallah ad texṣer, ncallah ad texṣer. Dès que le match fin, ad isifli l'arbitre direct live. Aya, jbed. Twalaḍ amek xeṣren. Twalaḍ neɣ xaṭi, d tagi d l'équipe. Nenna-d, ur d-nenni ara, acu d-tenniḍ? Ruḥ awi-d iṣurdiyen-ik, ṭṭef l'équipe. Tu prends ton argent et prends l'équipe. On verra. Oui. Parce que c'est un monde qui critique, trop de critiques. Attan Manchester City, c'est qu'ils ont concédé un match nul avec Manchester United. Ça fait, ṣḥab Manchester United, ah oui, nexṣer combien de billions, acḥal iṣurdiyen i ṣerfen dagi pour faire ça. Non, xeṣren, ils rajoutent tout le fair play, tout le sport, c'est un sport de loisir. On a oublié tout. Wiyaḍ ad txemmem kan iṣurdiyen. Xaṭer amek ad txemmen wiyaḍ iṣurdiyen n Mellal, neɣ ur d-qqareɣ ara ismawen, pardon, netta yettxemmim ɣef l'avenir du club, ɣef l'avenir. Absolument. Yettxemmim ɣef le club. Les supporters ttxemmimen, ilaq ad nxelleṣ les joueurs. Safi nini, le but-nsen ad d-nawi yiwen ad s-nefk 4 milliards, ad d-yas aseggas wayeḍ 4 milliards, safi kečč le but-inek ad txellṣeḍ ajoueur. Tu veux enrichir le joueur, c'est ça. Ouais. Alors que c'est faux. C'est pas ça. Safi kunwi l'objectif-nwen, c'est enrichir le joueur. Ad teččarem les poches-nsen i les joueurs. Non. Tamurt-nneɣ elle traverse une crise, ilaq ad nxelleṣ les joueurs-agi selon l'économie du pays. Amek akka? Absolument. Oui. Amek akka, ih. Tamurt attan en crise. Ad ttmuqulen kan le football. Oui, le football yelha. Mais les secteurs nniḍen akk, ulac, ilaq wagi kan. Ilaq le football kan, ilaq la JSK. Ula d wiyaḍ ad rebḥen. Xaṭer nekkni neqqar la JSK, nḥemmel la JSK. Ula nekkni, le physique des joueurs. Sɛan akk lɣaci les préparateurs physiques, sɛan akk ayen akkagi. Donc les joueurs-nneɣ, c'est des êtres humains, les êtres humains CRB, neɣ l'USMA, neɣ tout le monde veut gagner. C'est une compétition sur le terrain. On n'est pas différent des autres. On est différent, oui. La JSK, je suis d'accord. Mais on n'est pas fait, nekkni kan rebḥen, ihi. Tanemmirt a Karim. Bɣan ad rebḥen, c'est une compétition. Tanemmirt-ik a Karim. Ok, a Dda Muḥ. Merci beaucoup. Ça fait plaisir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bslama. Merci bien. Au plaisir. Aya, bslama. Merci. Bye. Voilà, donc, anwa nniḍen, anwa ara d-issiwlen nniḍen, ur ttɛeṭṭilet ara bac ad d-ssiwlen un maximum, bac ad d-issiwel un maximum, ur ttɛeṭṭilet ara. Azul, anwa i d-issawalen? Azul. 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 Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-is. Kan. Azul. Allô? Azul, oui, azul. Saïd. Azul, lɛeslama. Dagi d Salim si la Suisse. Anwa? Salim si la Suisse. Salim i la Suisse. Lɛeslama-k a Salim, ça va? Ad k-ihenni Rebbi, ça va, ad k-ihenni Rebbi a Dda Muḥend Saɛid, i keččini amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, aql-aɣ, akken yebɣa Rebbi, ça va, globalement, c'est acceptable. Voilà. Eh ben, tant mieux, pourvu que ça dure. Eh ben, très bien. Bɣiɣ ad ssiwleɣ, bɣiɣ ad ssiwleɣ, akken kan ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef JSK. Oui. Rebbi tura ussan-agi, il y a tout le monde qui espère que la JSK perd, akken ad critiquer la direction, que les joueurs. Oui. Yak, nexser iḍelli. En 2010, la saison 2010-2011. Oui. Nexser 7-1 contre CRB. Oui. 7 ar 1. Ça arrive, txesreḍ. Bien sûr. Attan le Brésil, le Brésil texser di tmurt-is contre l'Allemagne 7. Twalaḍ. Amek? Ussan-a les joueurs. C'est les joueurs, mais des fois, tzemreḍ ad teɣliḍ contre une équipe qui est meilleure que toi, ad txesreḍ. Ad txesreḍ. Neɣ yezmer lḥal, donc, yezmer lḥal ad tiniḍ c'est une très bonne équipe, mais ass-nni ulac lɛeb, ass-nni ulac, Exactement. C'est comme ça, hein. Exactement. Des fois, les joueurs, ils peuvent passer à côté d'un match, akka i d-yeḍra. Voilà, dayem feclen, neɣ akka. Ça ne marche pas. On a fait des erreurs de l'axe central. On n'a pas été assez agressif à mon avis. Il fallait être un peu plus agressif contre des joueurs techniques. Dans le bon sens, mačči tin akken ad teḥres, mais leur prouver qu'on est là physiquement, et puis ur sen-nettaǧǧa ara ad lɛeben à l'aise. Des joueurs comme Sayoud, Tina, il faut pas leur laisser le champ. Il faut tout de suite les presser. On n'a pas fait ça, nexser, on a payé, mais ça veut pas dire on a une équipe faible. C'est pas possible. Oui. Mais c'est une équipe, wigad ad d-iqqaren belli on va jouer le maintien, on va descendre. Sincèrement, avec tout le respect que je leur dois, ils n'y connaissent rien au football. Oui. C'est le troisième match, déjà, quand on va jouer le maintien, c'est une équipe, ils sont jeunes, il faut leur faire confiance. C'est comme ça, si on ne leur fait pas confiance, il y a le doute qui va s'installer, ils vont jouer la peur au ventre, ils vont pas se libérer. Mais c'est pas parce que زعما c'est une très grande équipe, mais ils jouent avec la confiance. Voilà, l'année passée, ils étaient champions. Ben, tu as la confiance, c'est normal. Oui. Nekkni, avant cette saison, il y a tout le monde qui les critiquait, la direction teffeɣ, il n'y a pas de bons joueurs, il y a... Ah ben, je comprends les joueurs, nekkni, j'aurais été à leur place, sincèrement. Oui. Ilaq tin akken i medden ad fehmen. La JSK-agi, mačči n Mellal, mačči n flan, mačči n feltan. La JSK-agi, nneɣ irkelli. Nneɣ irkelli. Ilaq ad tt-nsupporti nettat, mačči ad nsupporti Mellal, neɣ ad nsupporti une autre personne. Ad nsupporti le club en lui-même. Ad nsupporti le club en lui-même. Tura, la direction-agi, ad tt-neǧǧ la fin de la saison. De toute façon, dayen, ce qui est fait, fait. Les joueurs-agi, mačči ad nekkes les 20 joueurs, neɣ ad nawi les joueurs, neɣ. On doit leur faire confiance. Tin akken, la relégation, elle est impossible. Tin akken, avec 20 équipes, c'est impossible ad tṣubb JSK de toute façon. Ad tt-neǧǧ mi tekfa la saison. On va demander des comptes. Ils ont échoué. Voilà, ad beddlen. Mais il faut le laisser, tin akken ad tekfu la saison. Ça sert à rien, tin début de saison déjà. Allez, ilaq ad ffɣen. Ala, disons, atan ad ffɣen. Anwa ad d-yasen? Oui. Ah, neɣ juste le but, ad, c'est tout. Ulac. Les conditions am tikini, ulac wara d-iruḥ. Voilà, il est où le plan de rechange? Nekkini, j'aimerais bien i d-expliquer. Ad suɣun atan Mellal ilaq ad iffeɣ, d'accord, atan on va dire ad iffeɣ. Oui. Fket-aneɣ-d wagi ad iruḥ. Oui. Fket-aneɣ-d wagi ad iruḥ. Atan, combien de fois, tin akken le poste, il était libre. Anwa i d-iruḥen? Oui. Alors, je comprends pas nekkini irkelli pourquoi sera fi irkelli. Ad tt-neǧǧ, ad tekfu la saison. Ma nwala belli ça va pas, ah, voilà. Imani, voilà, tekfa la saison, ad nebdu à zéro, ad nawi une autre personne, ma tella, bien sûr. Voilà, et c'est ad nini, voilà, tura, atan ad nebdu à zéro, nebdu avec notre staff, une autre direction. Oui. Nkemmel akkenni. Mais tura, ça ne sert à rien. On essaie juste de déstabiliser l'équipe. Absolument. C'est tout ce qu'on a à faire. Et puis, oui, la plupart des nouveaux supporters, semḥ-asen les réseaux sociaux, qqaren les journaux, ma qqaren ad tɣer les titres déjà, ur ɣriɣ ara nekkini, sincèrement, qqareɣ les journaux algériens sportifs. Walaɣ kan les titres. C'est une honte pour un journal sportif, ad yini Mellal humilié. En quoi il est humilié? En quoi? Est-ce que netta i ileɛben? Qu'est-ce qu'il a fait netta di le match? Qu'est-ce qu'il a à voir avec ce match? Netta ad ikcem ad imarki. Netta ad ikcem ad idifendi. Nekkni, tura, nekkni, yeɛni, les supporters de la JSK, amer d lebɣi, d acu i ara heddren. Amer d lebɣi, mi ara iɛeddi lmatch, mačči tura chaque match ara iɛeddin, ilaq la direction, d tihin ixemmen lɣelṭa, d tihin akka iruḥ Dumas, yekcem-d wihin. Normalement, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is comment améliorer l'équipe. D acu i iwala, ça ne va pas, deg urar-nni i tturaren les joueurs, ad s-nini, par exemple, Tizi Bouɛli, bon, yexdem une erreur, bon, c'est une erreur, d ṣṣeḥ, il faut ad d-tbin akka, ad nehder fell-as. Mais amek ara txedmeḍ bac ur d-ḍerrunt ara les erreurs akka am tidak? Voilà, ɣef wacu ara nehder, mačči tura chaque fois ara texser la JSK, ad s-tiniḍ tenger ddunit, alors que mazal, mazal, le championnat, il est long. Il y a 35 matchs, 35 matchs qui, c'est incroyable. C'est incroyable, amek i ttxemmimen wigad-agi d-iqqaren, on va jouer la relégation avec cette équipe. C'est pas possible. À 35 matchs, nexdem deux matchs nuls, une défaite. Deux matchs nuls, une défaite. D'accord, une défaite contre CRB. C'est le champion en titre, yak, mais c'est pas n'importe quelle équipe. Ça fait déjà deux, c'est la troisième année, et c'est le haut du, c'est une équipe qui est bien rodée. Absolument. Absolument. Tin akken ma akken i d-sauvin si la relégation. Ur xsiren aucun match pendant 11 matchs de suite. Ur xsiren ara, sauvin si la relégation. L'année d'après, ils ont rebḥen le championnat. L'année-agi, ils sont bien partis, hein, sincèrement. Ils ont une équipe qui est bien. Donc, tin akken texser contre une équipe, ur texsireḍ ara 3-0 contre Ɛin Mlila, neɣ Lburǧ, neɣ, donc, je vois pas acimi xedmen akkagi. Il faut ad ǧǧen ciṭṭaḥ les joueurs-agi tranquille. Ad ten-ǧǧen ad xedmen. Ad walin. Nekkini ar ɣur-i, sincèrement, je pense, il suffit ad rebḥen un seul match, et ça va être le déclic. Ad rebḥen un seul match, ça va être le déclic. Wa ad prouvin i wigad-agi iheddren irkelli pour rien. Ccɣel mačči tin akken dans l'intérêt de la JSK. Ad sen-prouvin belli ils ont tort. Et j'espère, à ce moment, j'espère ad d-mlen iman-nsen, ad d-inin, ah, d ṣṣeḥ, neɣleḍ. Ilaq ad d-inin neɣleḍ. Ur bɣiɣ ad d-rnuɣ kan une chose, Dda Muḥend Saɛid, ɣef la direction. Txeddem une grosse, grosse erreur ar ɣur-i, ma ad teqqar chaque fois on va jouer le titre. Ça, c'est pas la chose à faire quand tu as une opposition, une pseudo-opposition, am tagi. Medden, ils vont t'attendre au tournant. C'est ça le problème, c'est qu'on va jouer le titre. On a une équipe qui n'est pas, mačči zeɛma elle n'est pas capable, non. Ça peut arriver. Mais tin akken, tu dois pas le déclarer quand tu as une équipe assez jeune. C'est pas possible de dire on va jouer le titre. Donc, tin akken, tagi ar ɣur-i, c'est une erreur de communication. Il faut dire on va jouer. Ayen i d-yusan, merḥba. Merḥba. Voilà. Umbeɛd, si on a le titre, on l'a, si on l'a pas, on l'a pas. Voilà, exactement. Dagi, nekkini, c'est mon avis. Faut pas mettre la barre très haute, umbeɛd, voilà, parce que ça met la pression sur les joueurs, ça met trop de pression sur les joueurs, et ça donne l'occasion à les détracteurs, i wakken ad profitin, ad ttsuɣun, atan ils sont nuls, atan akka, atan akka. Voilà. Ini-d, on va jouer. Le match, un match après le match. Umbeɛd, ayen i d-yusan, merḥba yes. Tin akken, on est sûr ur nettṣubbu ara ar ɣur-i, tin akken, c'est certain, ulac la relégation, mais ur teqqar ara, on va jouer le titre. Tanemmirt a Salim. Dagi sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, qqimeɣ di lehna. Merci. Ṣaḥḥit a Dda Muḥend Saɛid. Merci beaucoup. Tanemmirt i Salim, donc, i d-issawlen di la Suisse, anwa d-issawalen nniḍen? Azul, azul. Azul. Ɛeslama Muḥend Ben Saɛid. Azul. Amek tettiliḍ? La, ɛeslama. Aniwa i d-issawalen? Musa Fawzi. Musa, ansa d-tessawaleḍ a Musa? A mačči Musa, Fawzi. Fawzi, Fawzi. Oui, oui. Dda Muḥend Ben Saɛid, normalement i tɛeqleḍ, Dda Muḥend Ben Saɛid. Ur k-id-ɛqileɣ ara, la ma ɛeqleɣ-k-id. Ah, ha-t-an iruḥ, ha-t-an iruḥ. Ha-t-an iruḥ. Azul. Azul. Allô. Azul, ɛeslama. Ɛeslama, azul a Dda Muḥend. Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥend Saɛid, azul, nekkini Ḥamid si Larebɛa n At Iraten. Ḥamid di Larebɛa n At Iraten. Lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Akken kunwi ça va yakk dinna, ken-yuɣ wara? Wellah, ça va, lḥemdullah, amek? Lḥemdullah. Acu akka yeḍran ar kulli, yeffeɣ-asen akk leɛqel, JSK xesren 3-0. Twalaḍ? Trois matchs kan i yellan a Dda Muḥend, trois matchs. Oui. Oui. Akka. Oui, oui, oui. Yerna nesɛa une équipe jeune. C'est des jeunes ar kulli. Oui. Akka a Dda Muḥend, neɣ ala? Oui, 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 absolument. Yeffeɣ-asen leɛqel, trois matchs kan, akken kan yebda championnat, yeffeɣ-asen akk leɛqel, akka d wakka. Vraiment. Oui. Akka wala, nekkini, c'est un projet, Mellal, l'essentiel, yenniṭwayi akk la mafia-nni. Oui. Akka. Oui, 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 absolument. Wagi akk i d ṣṣeḥ. Wagi d ṣṣeḥ. Mazal ad ikemmel championnat, ncallah ad awin des bons résultats. Ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. D ayagi kan i nettmenni. Oui. Yeffeɣ-asen akk leɛqel, nnas di les réseaux sociaux, akka d wakka. Amek i twalaḍ kečč l'équipe iḍelli? Twalaḍ le match, amek i twalaḍ l'équipe? Iḍelli, deuxième mi-temps, leɛben cwiya, ça va. Oui. Ma akken i d-kecmen le premier quart d'heure, hein. Oui, oui. Le premier Ḥkar-d, ça va, uɣalen cwiya, umbeɛd ccɣel kukran ciṭuḥ. Oui. Wala l'avant-centre-nni, Ḥaǧ Qeddur-nni, neɣ asmi winna, lukan ad s-fken waḥed trois, quatre neɣ acu ad yaf iman-is, l'avant-centre-nni. Ah oui. Wala yelha. Oui. D'ici quatre matchs ad yaf iman-is. Ncallah, ncallah, cwiya, cwiya. Ncallah, ncallah, le prochain match di Cclef ad xedmen un bon résultat. Ncallah ad rebḥen dinna. Ncallah ad rebḥen dinna, dɣa, voilà, ils vont équilibrer les choses. Voilà. Dɣa s-yenna ad lansin d'ailleurs, dɣa dinna ad lansin. Ncallah, yezmer lḥal, yezmer lḥal, c'est ce qui va se passer. D ayen i nettmenni ɛla kulli ḥal. Nettmenni. Wallah, d ayen i ncallah. D'ailleurs, waqila le match, waqila ad t-id-avansin le match pour le 15, hein. Yella lehdur akka fell-as, belli le match ad t-uraren le 15 décembre akkinni. Waqila ki sliɣ, ki d-nniɣ. Mais mazal rien d'officiel, mazal ur d-yeffiɣ ara de façon officielle. Yella diɣen amit le jeune-nni amecṭuḥ, Iguni, neɣ isem-is winna. Winna diɣen amit yeɛǧeb-iyi, winna ki d-ikecmen akka. Wallah. Aha, yettemcabi ciṭuḥ i Neymar. C'est un brin akken ciṭuḥ. Oui. Eh ben, ncallah, ncallah, ad d-fraren ar zdat. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥ, le prochain match akked Cclef ad xedmen, ad rebḥen dinna. Ncallah, sferḥen akk, sferḥen akk, voilà, hein. Ils vont se racheter. Voilà, voilà. Ǧǧiɣ-ak lehna, a Dda Muḥ. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Aya, beslama. Ṣaḥa. Donc, akkagi d Ḥamid d-isawlen, nessawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid. Anwa wakini? Anwa wakini? Samir nniḍen, neɣ aniwa? Azul. Mselxir a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama. Sami si Auxerre. Sami si Auxerre, lɛeslama-k a Sami, ça va? Sami, ça va, i kenwi labas, swal fell-awen. Ça va, lḥemdullah. Amek? Ah, très bien. D asemmiḍ ciṭuḥ waqila. Cwiya, ih, cwiya, d asemmiḍ kra, ih, d ṣṣeḥ. Asemmiḍ, bien sûr, d awal-is. Oui, d awal-is, d lawan-is, d lawan. Imi tenniḍ a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Les supporters n JS, les supporters n JSK yeffeɣ-iten leɛqel. Ur tesɛiḍ i yellan, Barcelone texṣer à domicile, kecmen s ixxamen-nsen, normal. Normal. Yewweḍ-d le prochain match, rebḥen. Voilà. Ad ak-d-iniɣ ilaq ciṭuḥ n lweqt. Les jeunes-agi ilaq-asen ciṭuḥ n lweqt. Absolument. Buzid i tura i d-yelḥeq, yerna Buzid c'est un grand entraîneur. Ncallah, trois, quatre matchs ad ṭṭerḍqen. Mi nekkni ad neṭṭerḍeq di Cclef. Ad nuɣal s la victoire, ncallah. Yerna acku d acu i k-d-nniɣ a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah, pourquoi pas, nettmenni, hein. Nettmenni. Ixuṣṣ-aɣ, ilaq les entraîneurs ad xedmen, ilaq ad leɛben, ad sleɛben un attaquant, ad s-fken chance i walbeɛḍ les jeunes ad yelɛeb un attaquant. Oui. Txuṣṣ-aɣ ciṭuḥ n l'attaque, txuṣṣ-aɣ daɣen wa yejjirin la défense. Un pilier de la défense ay yejjirin. Oui. C'est question d'organisation daxel, tili teffeɣ-it leɛqel, c'est tout. Mais contre CRB, c'est pas une surprise. Neẓra belli que CRB teǧhed aseggas-a, teǧhed ilindi. Nekkini, c'est pas une surprise lexsara-agi. Après, tuɣal txesreḍ 1-0 neɣ 7-0, c'est 3 points i iruḥen. C'est kif kif. Ncallah, afud igerrzen i JSK, akk aql-aɣ deffir-sen. Ncallah, ad ttixren akk les critiques-agi yesseɣḍalen, c'est découragement, c'est découragé, c'est tout. Absolument. Ad ten-id-yehdu Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Ur ǧǧiɣ-ak lehna, ncallah JSK neɣ ad d-tuɣal am tella zik. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. A Dda Muḥend Saɛid. Merci. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Imi d-tewwiḍ awal, anwi d-issawlen dihin nniḍen? Azul, azul, azul. Mselxir a Dda Muḥend, salam ɛlikum. Mselxir, Dda Muḥend Saɛid. Ça va. Ça va Dda Muḥend, labas? Dda Muḥend Saɛid. Allah ibarek, Allah ibarek a Dda Muḥend. Ça va cwiya, labas? Mačči Dda Muḥend, Dda Muḥend Saɛid i k-qqareɣ. Nniɣ, ilaq ad t-id-tiniḍ. Wallah, ma sliɣ-ak-d ad tafeḍ rriẓu i ixuṣṣen cwiya. Ilaq ad d-tiniḍ Dda Muḥend Saɛid neɣ ad k-kupiɣ. C'est comme ça. Dda Muḥend Saɛid, voilà, mačči Dda Muḥend. Ruḥ. Ça va cwiya, labas. Wallah, ma sliɣ-ak-d mliḥ. Maɛlic, maɛlic. Non, akka, ndisidi Dda Muḥend Saɛid, Dda Muḥend. Anwa i d-issawalen, anwa i d-tenniḍ issawalen? D Lyas, waqila. Lyas, Lyas. Ansa d-tessawaleḍ, a Lyas? Si Larebɛa n At Iraten. Larebɛa n At Iraten, lɛeslama-k a Lyas, xyar nnas, Larebɛa n At Iraten, bien sûr. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Acu akka a Dda Muḥend? Acu akka sujet n wass-agi? Ah ben, nhedder-d ɣef lmatch n yiḍelli ma twalaḍ, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ah, walaɣ-t, walaɣ-t c'est la première minute à la dernière minute. Eh ben, awi-aɣ-id awal fell-as. Acu akka a Dda Muḥend, malheureusement, sliɣ-as-d i urgaz-agi lɛali i d-issawlen avant ma k-d-ssawleɣ nekkini, xulfeɣ-t ṛṛay à 100%, ɛla kulli ḥal, mačči d lɛib, chacun son avis, chacun doit respecter l'autre. Akkagi. Oui, oui, oui. Nekkini, pour moi, c'est un rendement chaotique, sincèrement, hein. Wallah. Ah, ouais, on peut pas nier la vérité. C'est, ulac, ulac a Dda Muḥ, nxuṣ. Ma ruḥ a sidi, ur ttiliɣ ara sévère, trop sévère, qqareɣ ara ulac, mais nxuṣ mliḥ. Oui. Mliḥ, mliḥ. Mliḥ, mais je préfère le 3-0 l'année passée que le 3-0 aseggas-agi. L'année passée, au moins, on a lutté, newwet, nelɛeb, ttmarkan-aneɣ, puisque nehder ɣef CRB, hein, puisque nehder ɣef le match n CRB. L'année passée, au moins, nelɛeb, akka, ifen-aneɣ l'année passée, rebḥen-aneɣ 3-0, maɛlic. Mais aseggas-agi, c'est presque une séance d'entraînement. Ulac, ulac, ulac a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, l'année passée, la fin de saison, akken kan i yeḥbes championnat, cfiɣ sawleɣ-ak-d yiwet tikkelt. Sawleɣ-ak-d, donc, nqeṣṣer-ak cwiya, nniɣ-ak a Dda Muḥend, nekki tamuɣli-inu akken i tt-ttwaliɣ ɣer zdat, nniɣ-ak ilaq ad igardi akk l'ossature de l'équipe, nniɣ-ak ad ixdem deux, trois recrues de valeur, deux, trois bons joueurs, nniɣ-ak même ilaq, il doit casser sa tirelire, ad recruter trois très bons joueurs. Ad ten-id-yawi direct comme ara iɛawnen l'équipe et pousser l'équipe vers l'avant, mais c'est totalement le contraire i yexdem, iserreḥ un quota de joueurs, iwwi-d un quota de joueurs. Et le groupe de joueurs i d-yewwi, sincèrement, Dda Muḥend, il faut dire la vérité, ils ont pas le niveau de la JSK. Impossible ad leɛben di la JSK. La preuve, le match n yiḍelli, trois recrues, trois nouvelles recrues, je pense, normalement, trois nouvelles recrues, leɛben akk les réserves. On recrute pas des joueurs akken ad ten-nesselɛeb di la réserve. Soit on fait un recrutement, soit on le fait pas. Absolument. Voilà, voilà, Dda Muḥend, avec tout mon respect, hein, mkul ḥal semḥ-iyi, hein, c'est ma vision des choses. Je pense qu'il a un point, peut-être il est saturé, peut-être c'est un problème d'argent, peut-être, je sais pas, mais on doit dire la vérité. Aseggas-agi, pour moi, pour moi, la JSK n'a pas fait de recrutement. Oui. N'a pas fait de recrutement. On a libéré des joueurs à gros salaire, wigad yesɛan les salaires iǧehden. On n'a pas recruté, sincèrement. Au bout de cinq, six joueurs, mais ils ont pas la valeur de la JSK, ur sɛan ara le niveau akken ad leɛben di la JSK, d lmuḥal. Non, nekkini, teẓriḍ amek i tt-fehmeɣ nekkini? Fehmeɣ-tt belli, fehmeɣ les recrutements i xedmen, xedmen un investissement dans l'avenir. C'est-à-dire, ils ont investi dans des joueurs, d'ailleurs, ssawalen-asen les pépites, c'est de très bons joueurs, mais mazal, ils ne sont pas très bien formés. Bɣan ad ten-id-awin, ad sen-fken l'expérience, ad uɣalen ad fazen ar zdat, mais il leur faut une année, 2 années, bac ad uɣalen d les joueurs lɛali. Cbayed Rebbi, d taki d nneḍra-nsen. C'est-à-dire, mais en même temps, akken ten-ẓran, walan-ten ssnen ad uraren, ḍemɛen balak, ma xedmen yis-sen une bonne équipe, tezmer ad d-tawi kra. Pourquoi pas? Parce qu'il faut pas oublier, il faut pas oublier Pelé, Pelé. Et puis la Coupe du Monde, 17 lesna di leɛmer-is. 17 ans di leɛmer-is. Maradona, c'est la même chose. Donc, un très bon joueur, c'est pas parce que meẓẓi, parce que akka, yezmer lḥal, il n'a pas d'expérience dans un grand club, mais tellement yesɛa l'art deg iqejjiren-is, yesɛa, yessen ad yelɛeb, yesɛa-tt, akka am inaẓuren-nneɣ. Llan inaẓuren yekkaten agiṭar, mi iruḥ snulfu-d taɣect am Ayt Mengellat neɣ Meɛtub neɣ wihin neɣ wihin. Bac ad tesnulfuḍ kra, ilaq ad tesɛuḍ. Ad tesɛuḍ, yedda-d yid-k. Wufqeɣ-k, wufqeɣ-k. Tfehmeḍ amek? Akken ma d les joueurs. Llan des joueurs, keččmen les équipes, ttaken-asen mbeɛd lqima, les journaux ad d-heddren fell-asen, des journalistes complaisants, ataya, c'est un grand joueur d'avenir, et cetera. Netta ur yesɛi ara. Mais s yisem-nni yeqqel, icuf, cufen-as, icuf mliḥ, mais imi ara taweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, ulac deg-s. Donc, c'est ça. Tura, bon, c'est vrai qu'il faut investir dans la formation, ad tformiḍ des joueurs, ad aẓen ar zdat, mais diɣenni yella lwaqeɛ, il y a un championnat. Le championnat-agi ilaq ad tqableḍ, ad tqableḍ s wid yesɛan l'expérience. Nni bɣiɣ ad k-iniɣ, en parallèle, a Dda Muḥend, ma d-tawiḍ des jeunes joueurs. En parallèle, ilaq ad tesɛuḍ une équipe déjà en place. D wid imi qqaren les cadres, sɛan des joueurs cadres. Parce que la JSK, voilà. La JSK, c'était un grand club. La JSK, c'est le plus grand club en Algérie, l'un des plus grands clubs en Afrique. Oui. Akka. Déjà, nfud, nɛedda une période déserte, n wara, nfud les titres. Akka, a Dda Muḥend. Oui. Ilaq ad d-tawiḍ des joueurs, ad ten-tpréparer pour l'avenir. Mais je suis d'accord, c'est la loi du football. Oui. Mais en parallèle, ad tesɛuḍ une équipe en place, des cadres en place, tu peux pas, ur tezmireḍ ara ad tḍelbeḍ i les supporters ad rǧun 5 ans, 6 ans, 7 ans, d lmuḥal. JSK mačči d Paradou, mačči d Lḥerrac, mačči d Lḥusin Dey, mačči JSK, c'est géant d'Afrique. Ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ annect-nni. Et encore, et encore, a Dda Muḥend, et encore, yeɛni, semḥ-iyi, je suis peut-être un peu pessimiste. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, et encore, est-ce que c'est des pépites? Tura, je suis pas un technicien, je suis pas un connaisseur, je suis un supporter, tabaɛ ballon, si temẓi, tabaɛ ballon, peut-être ass-a ciṭuḥ ballon. Il faut investir de l'argent dans le ballon. Tura ibeddel lḥal. Ce n'est plus le ballon n zik. Ce n'est plus le ballon n Muḥ Cif Ḥennaci, fell-as yeɛfu Rebbi, l'époque-nni anda llan les joueurs à bas prix cwiya, ad yesmeḥ ciṭuḥ bac ad d-yezdi la JSK. Tura c'est une autre époque. Tura l'époque de l'argent. Amek i qqaren, l'argent, c'est le nerf de la guerre. Ma tesɛiḍ ara, tu veux pas investir de l'argent, tu peux rien former. Oui. Ilaq tadrimt. Tadrimt ilaq ad tili. Ur tezmireḍ ad telḥuḍ s la JSK s 10 milliards de centimes par année, neɣ s 8 milliards de centimes, neɣ acu. Ilaq tadrimt, a Dda Muḥend. C'est vrai, tella la vision lointaine, tella ad d-theggiḍ à l'avance, yella et tout. Mais ilaq tadrimt, a Dda Muḥend. Oui. Ilaq tadrimt, ncallah ad yizmir. Nekkini, personnellement, Dda Muḥend, avec tout mon respect, hein, wellah, ak ttqadar imferǧen-inek, ttqadar akk, s kra uqbayli, yella ttqadar, que ce soit même ixalef-iyi di la vision, ttqadar. Oui, oui. Nekkini, wellah, ma ur sɛiɣ ara un espoir aṭas akked la direction-agi, surtout l'année-agi, hein. Je bien de l'année-agi, tsemma si le mercato-nni iɛeddan et tout, oui, a Dda Muḥend. L'attaque, l'attaque, acḥal ay nhedder ɣef l'attaque, a Dda Muḥ, awi-d yiwen, sin yelhan, ur d-ttawi ara 10 nniḍen. Quand même, il faut investir. Ilaq, ini-d ma ulac idrimen, ini-d i lɣaci ur nesɛi ara idrimen. Ulac am tidet. Ini-d ur nesɛi ara idrimen, ad nwali amek ara nexdem gar-aneɣ, a sidi, nxemmem les socios, ad nkotizi, ad nɛawnet, ad nebdu akked le club-nneɣ, mais pas de cette manière. Il faut dire les vérités. Voilà, les vérités, ilaq ad t-id-tiniḍ. Même des fois, les vérités sont pas bonnes à entendre, mais il faut les dire. Absolument. Voilà, Dda Muḥend, tanemmirt-ik. Leɛnaya-k, ma Merci, merci. D awal lɛali, d ṣṣwab, d ṣṣwab, normal. Normal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Je vous souhaite bon courage. Ṣaḥa, ncallah, ɛam kulli ḥal, ncallah, siwa lxir, ncallah, ncallah, ad nuɣal, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, ncallah, bon courage, bon courage. Merci. Slama. Voilà, slam d Ilyas si Larebɛa n At Yiraten i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi yebɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini, anwa i d-issawalen? Azul. Ɛeslama Dda Muḥend Saɛid. Azul, ɛeslama, anwa i d-issawalen? Mumuḥ si Paris, ça va Dda Muḥend Saɛid? Ça va, lḥemdullah, i kečči ça va? Lɛar qerriḥet tiyita-nni n yiḍelli a Dda Muḥend Saɛid. Ah, bien sûr, qerriḥet, c'est normal, Normal. Qerriḥet, mais ad ḍewren akk ɣef JSK, Dda Muḥend Saɛid, yiwen akka yeqqar sɛiɣ l'équipe, yiwen akka yeqqar iṣurdiyen, ur neẓri ara. Ad xemmen kan nwan ad d-awin idrimen. Ur nefhim walu. Nexṣer, qerriḥet lexṣara-agi n yiḍelli, mais JSK teqqim JSK. Normalement texṣer neɣ terbeḥ, ad tt-nebɣu. Nekk ad k-d-iniɣ la surprise, amek i s-nelɛeb ballon, nerbeḥ di Clef 1-0. Wallah. Ad nerbeḥ bṛebbi, ncallah, 1-0. Ncallah. Cceɛb-agi tura, semmeḥ-iyi tura. Oui. Ma terbeḥ JSK telha, ma texṣer telha ara. Tura nekkini kerheɣ CRB-agi. Ḥemmleɣ JSK. Qerriḥet tiyita-nni n 3-0 ɛla kulli ḥal. Mais ilaq ara, ma texṣer JSK, ad nḍewwer ɣef JSK-agi, yiwen ad k-d-iqqar ur nesɛi ara l'équipe, yiwen ad k-d-iqqar d awajwar amelya. Aḥad xemmen lixir nuhni. Fehmem, fehmem ara. Ḍelma, ḍelma, ini-d. Oui, oui, d awal lɛali. Tura, semmeḥ-iyi tura. Acu k-yewwi keččini, président yessen lxedma-ines, kul yiwen yessen lxedma-ines. Netta yeẓran, kečč as-yini ixuṣ iṣurdiyen, ixuṣ wagen, ur nesɛi ara l'équipe. 3 matchs yeffɣen ɛla aqal. Oui. Ata Sṭif terbeḥ di Belɛebbas. Ata l'USMA, sɛan kullec, xedmen match nul. Deg Tlemsan, Tlemsan 7 snin, d aseggas-agi d-tuli. Mačči d ṣṣeḥ? Oui. Sebḥan Allah lɛaḍim. Qerriḥet tiyita n 3-0 deg CRB d ṣṣeḥ. Ur neṭṭis ara iḍelli, ur nečči ara imensi n zzɛaf. Oui. Oh, maɛlic. Mais lexṣara, ma terbeḥ JSK telha, ma texṣer ur telha ara. Eh oui. Malheureusement pour certains, nefhim ara, wallah ma nefhim. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Oui. JSK tura, JSK-agi champion d'Afrique, sept titres. Mais la terbeḥ JSK les coupes d'Afrique, les coupes de CAF, les coupes des champions, les coupes d'Algérie, les champions telha. Oh. Eh oui. Ur nesɛi ara l'équipe, ur nesɛi ara, sebḥan Allah, la. Eh, c'est malheureux. Amek i k-d-nniɣ, bṛebbi, ncallah, ad nerbeḥ 1-0, ad ndimari contre Clef. Bṛebbi, ncallah, u msawa ala xir a Dda Muḥend Saɛid, neǧǧa-k lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci mi d-tekkiḍ. Aya, bslama. Voilà, ilaq kan, bɣiɣ kan ad xedmeɣ message i Mass Ɛli Saɛidani. Mass Ɛli Saɛidani, ur ilaq ara ad tmesxireḍ di le Top Chat. Le Top Chat, il faut le respecter. Akka am wid i d-issawalen, am wid qui s'expriment dihna, ttawin-d ṛṛay-nsen, donc, awi-d ṛṛay-ik, ini-t-id, mais il faut pas trop des messages n tmesxir, ala. Voilà. Azul, anwi d-issawalen? Azul a Dda Muḥ. D Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Ǧǧi kan ad fakeɣ ciṭuḥ lehḍra ɣef yiwen, yettiki-d dakin i le Top Chat, yettawi-d, abrid amezwaru yettawi-d des commentaires, ils sont acceptables, maɛlic, mais à la fin-nni yetmesxir, yerra-tt i utmesxer akkit, donc je l'ai bloqué pour 300 minutes, mais zemreɣ ad t-blokiɣ donc ad t-blokiɣ définitivement. J'espère ad iyi-d-isel belli ma iɛawed ixeddem akkenni, ad t-blokiɣ définitivement. Donc, yebɣa ad d-yawi des commentaires, ad d-yini ṛṛay-is, y a pas de problème, mais ad d-yettawi akka des petits commentaires n tmesxir-a, xaṭi, ça ne passe pas. Voilà. Alors, Ɛli, amek i tettiliḍ? Azul, azul fell-awen akk a Dda Muḥend. Azul. Azul akk wid d-isellen. Bala, ɛeslama-k. Amek, d acu i twalaḍ lmatch iḍelli, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Asawaḍ ɣur-k. Lmatch iḍelli, franchement, rǧiɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, rǧiɣ lexṣara-agi iḍelli. Parce que CRB, neɛreḍ déjà fell-asen. Oui. Tleɛɛeb abalu, yeɛni, aseggas-agi, les meilleures équipes en Algérie, ulac wa tt-id-iḥebsen. Tleɛɛeb mliḥ. Akk les matchs. Oui, oui. Akka, la JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, txuṣ aṭas, surtout di l'attaque. Oui. U ça fait des années-agi nettraǧu l'attaque, mais toujours pareil. Chaque année, neqqar-d l'attaque, l'attaque, l'attaque. Oui. Voilà. Les joueurs, c'est des jeunes joueurs, yeɛni, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, cwiya. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, acuɣer ur s-lɛaben ara les enfants du club de la JSK? Ma akken i nessared les joueurs, safi, nwala trois matchs-agi, aucun joueur i d-ssulin ur s-lɛaben ara. Aucun joueur. D ṣṣeḥ. Sinon, ça, tani joueurs, nesɛa tmanya les internationaux. Efk-asen les chances. Efk-asen l'occasion, d ṣṣeḥ. Voilà. Waya, joueur i d-ikecmen iḍelli CRB, sɛa 19 ans, ikcem-d ar milieu terrain. Yerwi akk milieu terrain-nneɣ. Yerwi-t akk. Franchement, lɛeb, acḥal i yelɛeb. Nwaya Sṭif yuman-aɣ un joueur-nni i yemarkin deux buts, c'est la première match, premier match-ines i d-yekcem, deux balles, deux buts. Yesɛa 19 ans. Oui. C'est les joueurs, les enfants du club, nekkni qqaren-d nsuli-d les joueurs, nsuli-d sebɛa, nsuli-d tmanya, mais aucun joueur t-nettwala sur le terrain, ça veut dire, ssalayen-d kan bac ad t-ssalin, bac ur fhimeɣ ara. Oui. Sinon, efk la chance i les jeunes, quand même, nesɛa, efk la chance i widak i tewwiḍ, même widak i tewwiḍ, ilɛeb yiwen neɣ sin. Tewwiḍ les joueurs, ça veut dire d l'équipe-nni i d-yeqqimen, u mazal nxeṣṣer, mazal nettkemmil. Teẓriḍ, teḍra, ça fait longtemps, Dda Muḥend, les années 80, 17. JSK, ur ẓriɣ ara, xedmen un mauvais résultat. Ur ẓriɣ ara ma Tizi Uzzu neɣ anda. Waqila l'extérieur. Eh ben, prochain match, sleɛben akk les espoirs. Kksen akk widak ileɛben akk le match-nni, à part les remplaçants, lɛib ara le match-nni. Voilà. I yellan rebḥen, wallah rebḥen, cfiɣ-d am ass-agi le match-nni, wala di Tizi Uzzu, les espoirs-nni rebḥen. Voilà, eh oui. Akk widak ixesren, wten-ten akk à la touche. Yettma ccɣel ɛuqben-ten akka akkenni. Xesren à la touche. Llan wid i tt-id-yennan, i d-yefkan la proposition akkenni iḍelli, ha? Llan wid i d-yefkan la proposition, nnan-ak, sleɛbut les espoirs, ad nwali. Ad nwali ma d nutni ara irebḥen, devant l'équipe type, pourquoi pas. Akken ak-d-iniɣ, nekk ẓriɣ Dda Muḥ, nekkini rǧiɣ s lexsara-nni, mi nekk d acu, meḥsub dik, ça fait mal, nekk d acu akka d-ḍibeɣ. Pourquoi ur tettakeḍ ara la chance i les jeunes? Puisque xesren, xesren, aql-i trois matchs-agi, aucune victoire. Sans joueurs, moins cinq joueurs, six joueurs. Nekkini a xuya, nekkini ad acceptiɣ lexsara-nsen. Mi tt-acceptiɣ ara lexsara-nsen, parce que widak ad sen-iniɣ c'est des jeunes, ad ten-waliɣ aseggas-agi, ad ten-waliɣ qabel ad améliorer. Mi k-yeqqar winna, ad ten-nwali prochain match. Les joueurs i ixesren iḍelli, d widak ileɛben ilindi. Merra d widak ileɛben ilindi. À part widak, win akken d-ikecmen, c'est tout. Donc, ilaq ad sen-nefk ciṭuḥ la chance i les jeunes-nni, widak i d-wwin, wid d-ssulin, walaɣ, il y a un joueur, je pense, U20, l'équipe nationale, il est meilleur buteur i tournoi-nni i iɛeddan. Efk-as la chance i winna, ma yesɛa 16 ans. Puis tenniḍ, winna, isem-is tura, winna, Pelé, 17 ans, puis la Coupe du Monde. Efk-as la chance. Yesɛa 17 ans, sali-t, yesɛa meilleur buteur. Ad ilɛeb trois, quatre matchs, am akken i sen-tettakeḍ la chance i wigi ur nettmarki ara, ça fait trois matchs, ça fait trois chances, trois matchs, yezmer ad k-d-iniɣ ad yuɣal ad yeṭṭerḍeq, ad yuɣal meilleur buteur-nneɣ. Absolument. Il faut pas tettagadeḍ, parce que aql-aɣ déjà nugad. Ad ternuḍ lxuf ɣef lxuf. Oui. Donc, meqqar efk la chance i widak, balak winna ad k-d-ifk les fruits. Absolument. Nekk, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a Muḥ, de toute façon, ad ruḥen kan s leɛqel, s leɛqel. Ncallah, ncallah, ad nwali un changement avec Bouzidi, normalement, yettak la chance i les jeunes. Oui. Parce que ulac changer, ilaq ad ɣeyyren, voilà. Ma ur neqqar ara d wagi kan, d wagi kan, c'est pas, xesren, beddel l'équipe. S'il faut tebdiḍ, ad ten-tebdiḍ i 11, bdi-ten i 11. C'est ça le football. Yezmer ad tafeḍ abrid deg-sen après. Ad naf abrid nerbeḥ deg-sen. Voilà, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Ɛli. Eh, bon courage. Eh, merci. Ncallah. Merci. Prochain match, ncallah. Ad terbeḥ, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci a Ɛli. Aya, bqa ɛla xir. Salama. Tanemmirt i Ɛli, donc, i d-issawḍen, i d-issawlen di Fransa. Anwa nniḍen i yebɣan ad d-issiwel, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert. Ad neqqim akkagi, ayama d nnus, umbeɛd yezmer lḥal ad neḥbes, donc, ad wen-id-iniɣ, d'ici ad nernu 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Azul. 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 Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. A Dda Muḥend Saɛid, azul fell-ak. Voilà, twalaḍ akka tesfehmeḍ bla ma nniɣ-ak-in. Deg ṣṣbeḥ qqareɣ-as-nni, keččini tenniḍ-t-id direct, c'est bon. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas a Dda Muḥend. Xaṭi, ha-t-an tuqmeḍ diɣen, ha-t-an teqqleḍ deg wawal-ik. Amek i tenniḍ? Amek? Ah, nniɣ-ak-id. Nniqal tenniḍ-t-id bien, umbeɛd teqqleḍ ar leɛwayed. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. C'est-à-dire tgerrzeḍ aṭas, aṭas, ad tgerrzeḍ, ṣṣeḥḥa-inek. Ça me fait plaisir ma k-d-nsiwel. Voilà. Ata f annect-agi. Umbeɛd a Dda, a Dda. A Dda Muḥend Saɛid. Voilà, ça c'est bien. Nekkini mačči d aqcic-nni, nekkini mačči d aqcic-nni, yessnen ara isem-ik peut-être, le réseau ulac. Il faut pas en accuser lɛebd meskin, ma d agella ulac. Non, ad Mais ẓer belli nekkini ssneɣ-k. Ad aqṣireɣ, ilaq ad ken-dɣedɣeɣ ciṭuḥ, ilaq ad ken-pikiɣ ciṭuḥ. Xaṭi, je suis content a Dda Muḥend Saɛid, xaṭi, c'est vrai. Voilà. Ulac kra n wugur akk, ulac akk n wugur. Ncallah, nettmenni. Tanemmirt. Anwa i d-isawal? D Ḥamid, yak? D Ḥamid. D Ḥamid i d-isawalen d Lpari, yak, Lpari. Di Lpari m leqwas, akka i qqaren. Akka i s-qqaren, aql-aɣ nettɛici am nekk am lɛibad, daya nettawi-d aɣrum, d aɛic i k-ittɛici. A Dda Muḥ. A Dda Muḥ, d aɛic i nettɛici, wala d imi tenniḍ, oui. Wallah a sidi, arrac-nni-nneɣ, neɣ ak la JSK-nni, nḥemmel-itt aṭas, aṭas. Oui. La tettṣubbu-yaɣ lmural akka, ma texṣer, tuɣal JSK, JSK, akka i ttwaliɣ nekkini, yeɛni, d'après, oui. Ttwaliɣ la JSK. Wallah lɛaḍim, ila JSK-nni n zik, ur ẓriɣ ara, ulac l'efficacité au niveau des joueurs de la JSK envers un adversaire. Deg Tizi Wezzu, on parle pas ailleurs. Ailleurs, ma nexṣer, ad s-nini, ay ulawen-nneɣ, nexṣer, neɣ mexmed, un match nul, ad nwi un point, c'est quelque chose de bien. Mi deg Tizi Wezzu, ur ilaq ara ad tili lexṣara, yeɛni taɛkumt imeqqren mliḥ, am 3-0 neɣ 4-0. JSK tuɣal ur tesɛi ara lhiba am zik. Oui. Tuɣal JSK, asma un adversaire, n'importe qui deg lkalatur n Lezzayer, d Cclef neɣ d, ad nini, d l'USMA neɣ d l'UMC, n'importe quelle équipe, ad d-tas ar Tizi Wezzu tugad, déjà, tettagad taɛkumt, teẓram belli xesren déjà. Tura qqaren-as ad nruḥ ar Tizi Wezzu i wakken ad nerbeḥ. Oui. Ur ttadren ara lexṣara. Ad d-awin, awah Rebbi, awah Rebbi, ha? Ad d-ruḥen ad d-awin 3 points Tizi Wezzu, akka i qqaren, ih. Wellah lɛaḍim, d acu i yettuɣaḍen tura kan match nul. A sin ay ulawen-nneɣ, arrac-agi-nneɣ, cwiṭ cwiṭ ḥkan xaṭer d imeẓyanen, ad d-ffɣen cwiṭ akka-agi-nneɣ, d ulabu ad ffɣen deg lbir, ad uɣalen ad sɛun expérience aṭas, aṭas, ad uɣalen JSK tesɛu lhiba-ines. Mi akkagi 3-0, ad yuɣal l'adversaire aneggaru deg championnat d'Algérie, ad yaweḍ ar Tizi Wezzu, ad s-yini ad nerbeḥ, ad s-yini ad nerbeḥ. Ur sɛin ara l'esprit-nni n lexṣara. D asmi lexṣara ɣur-sen. Ad nerbeḥ, ad s-yini kan ad nerbeḥ. Nettmenni deg Rebbi, ncallah, nettmenni les joueurs, yeɛni, arraw, yeɛni, wigad iqefzen, yeɛni, il faut pas que je parle en fait, yeɛni, dinna kini, aql-i d aqbayli, mačči, yeɛni, je suis raciste, je suis pas raciste, en fait, au niveau de ça, mais ala, ki twala ɛla ḥsab lɛeqliya, wala aqbayli, anifi, ara ikifḥen ad iwet, ad iwet alma yeɣli. Yeḥsab i Rebbi ttwaliɣ nekkini, mais in-as, ki qqaren akken i les joueurs, i les joueurs en général, les joueurs en général, ilaq ad tili, ilaq ad sɛun azal ameqqran ad d-mmektin wigad yellan déjà à l'époque, les anciens joueurs, neɣ ad neddem akk armi d ineggura-agi, neɣ anda i yella Belqayed, anda i yella Musuni, anda i yellan akk Ɛmara, les anciens joueurs. Ilaq ad ɛanden wigad ad walin ad JSK ilaq toujours zeddiget. Tura nettagad kan ad nwali JSK d taneggarut, ad nruḥ ad teɣli deuxième division. C'est la honte quand même. C'est la honte, la JSK d tin akken nesɛa deg la Kabylie. Awah, Rebbi toujours di afud-is, ad yili igerrez, ad tugad JSK am zik. Atan yeɛni, acu i d-yenna, wala ad twaliɣ JSK, asma tili JSK ur tettamneḍ ara, aḥeqq Rebbi devant l'écran, parce que dagi deg Fransa devant l'écran, tenziɣ tikwal tilivizyu, tikwal tilivizyu ara. Sur la carte tmaziɣt, ad tt-id-sɛeddin, iḍ ur tt-id-sɛeddin ara, nzaɣ-tt deg l'internet, deg tidet. Nzaɣ-tt deg l'internet, qqimeɣ deg uxxam. Wala, j'étais déçu, mais 3-0, wala, taɛkumt. Maɛlic. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Aṭas. Ad kun 1-0, tenna ulawen-nneɣ. Maɛlic, mais aṭas. Aṭas 3-0. Tanemmirt a Ḥamid. Qrib ad tfak tedwilt, alors ad nsel i yiwen neɣ sin akka ad d-yernu. Voilà. Mi nestufa akka-agi-nneɣ ad nessiwel, ad nqeṣṣer bien. Ça me fait plaisir. Ttmenniɣ-ak afud igerrzen aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Ḥamid. Aya. Je t'en prie, a Dda Muḥend Saɛid. Ciao, ciao. Ad k-ǧǧeɣ di lehna. Aya. Au plaisir. Slama. Au plaisir. Fi laman. Saḥit. Voilà, nesla-d i Ḥamid. I Ḥamid. Anwa nniḍen, anwa wakini, d Ɛebdennur. Azul. Allô. Azul, oui. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, lɛeslama-k. Aniwa i d-issawalen? Ɛebdennur. Ɛebdennur, lɛeslama Ɛebdennur, ça va? Lɛar, ça va, Dda Muḥend Saɛid, kečč ça va akk lli? Ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. Amek? Voilà. Acu ara ɣ-id-tiniḍ? Lḥemdullah. Acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-a? Nettwali amek i teqqareḍ toujours a Dda Muḥ. Qqareɣ-ak JSK kan ad texṣer ad d-ɣlin akk fell-as. Oui, d ṣṣeḥ. Eh oui. Xelli ixṣimen i tesɛuy, xilla. Ah oui, oui, yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍekker Rebbi s lxir, yenna-yas win yeccḍen ɣur-neɣ, ketren ɣur-s ijenwiyen. Lɛar d ṣṣeḥ. Acimi, acimi, acimi. Voilà. Neɣ tirebbaɛ sya, imferǧen sya, oui, duklen-d ur kulli. Oui, absolument. Ncallah, ncallah, ncallah ad iyi-tabaɛen akk lecɣal akken ad ten-iɣaḍ lḥal, ad sɛun buz a Dda Muḥ. Ncallah ad sɛun ula d, ad leɛben, mazal s Ad sɛun buz, maɛlic, maɛlic, ur neqqar ara kan mazal a Dda Muḥ, ur neqqar ara mazal, xaṭer smal neqqar mazal, toujours neqqar maɛlic, maɛlic. Maɛlic, oui, ilaq ad slen, ad ten-iɣaḍ lḥal. Ilaq ad ten-teqreḥ tiyita-yaki, ad slen i wannect-aki, xaṭer ad nettwali. Nettwali ama, oui, ad nettwali irkelli, ǧih u ǧih. Siwen ad d-iwten deg-neɣ, siwa tiyita. Oui. Tura nexṣer, nexṣer, quand même. Lbarṣa ayen di texṣer, akked wayen atan i Lbayern, acḥal texṣer, normal, atan tuɣal aseggas kan tleɛb abalun normal. C'est pas la fin du monde, ɛla kulli ḥal. Mais ilaq dɣa ma ten-iɣaḍ lḥal tura, ad kurijin ayen, les fautes-nsen, bac ad avansin. Oui. Ayen i ixuṣṣen ad qeɛden, ad ruḥen ar zdat, ha? Absolument. Akka kan i ilaq tura. Tura ilaq d axeddim kan. D axeddim. Ma yella mi ad ttmuddun 10%, tura ilaq ad wten amek ad ttmuddun 2%, 20%, isem-is, 200% ɣef tikkelt. Absolument. Qad ssalin rythme-nsen. D ṣṣeḥ. Tura tettwaliḍ, ata terbeḥ ciṭṭuḥ, i ɣ-terbeḥ si Rebbi, ad tɣalleḍ la Coupe du Monde i tewwi. Axi nniɣ-ak-d aseggas iɛeddan ɣef wannect-agi. D ṣṣeḥ. JSK win i tt-irebḥen, win i tt-irebḥen, win iwwin taneqqiṭ, d tameɣra. Dayen, dayen wwin championnat. Oui. Kuni daɣen ilɛaben-nneɣ, ilaq ad ten-ittɣaḍ cwiya lḥal ɣef wannect-agi, ya. Ma ṭṭfen tarbaɛt, ilaq ad nnaɣen ikides, ad nnaɣen zdaxel stade. Ur ttsemmiḥen ara i les points kan ad ruḥen akka. Absolument. Ata. Akka, a Dda Muḥ, aṭak ṣṣeḥ, a Dda Muḥ Saɛd, ɣef wayen txeddmeḍ irkelli. Merci beaucoup. Aṭak ṣṣeḥ, aṭas, aṭas. Ttḥadar iman-ik, nemsawa ɛla xir. Tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt, aya, ɛla xir. Merci, donc, sslam Dda Ɛebdennur, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ternum, ad nernu yiwen neɣ sin akka, ad d-yawi awal, umbeɛd tadwilt ad teḥbes, bien sûr, il y a une fin à tout. Azul, azul, anwi d-issawalen? Azul. السلام عليكم، a Si Muḥend Saɛid. Lɛeslama, السلام عليكم. Wa ɛlikum ssalam, anwi d-issawalen? Lḥaǧ Rabeḥ, Lḥaǧ Rabeḥ, Lḥaǧ Rabeḥ Tedmayt. Lḥaǧ Rabeḥ, ansa i d-tessawaleḍ a Lḥaǧ Rabeḥ? Allô. Ansa d-tessawaleḍ? Lḥaǧ, si Tedmayt, deg Udrar n Usawen. I Tedmayt, Tedmayt, lɛeslama-k. Ça va? Allô. Oui, oui. Anɛam, Allah yesselmek. Meqqer akter, Sidi Ɛli Bunab. Ah, Tadmayt, ih, Tadmayt, Sidi Ɛli Bunab. Oui, oui, xyar nnas. Lɛeslama-k. Wallah. Allah yesselmek, yesselmek lxir. Tqerḥeḍ ṭṭerfeɣ Dda Muḥend Saɛid, ma tezmir ara. Ini Dda Muḥ a sidi, ini Dda Muḥ, ma bezzaf, ma ẓẓay fell-ak, ini Dda Muḥ a sidi. Maɛlic, meqqrit, akken tenna qbel-aneɣ. Ak uɣal ɣer 40 sna deffir kan, a Dda Muḥend Saɛid. Ini Dda Muḥ a sidi. Semḥ-iyi kan. Maɛlic, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan. Imi d kečč, maɛlic. Wallah, wallah, d ayi yellan. D ayi yellan. Semḥ-iyi kan. Ḥaker. Ruḥ, ruḥ. Ak uɣal ɣer 40 sna ɣer deffir. Wallah, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. L'accession JSK. Contre grand Chabab, Lalmas, Ɛacur, Salmi, Kalam, ur nexsir ara 3-0. Nexsir 2-0, on a dominé. Oui. Xas texṣer l'équipe, xas texṣer, ya meɛna tdomini. Nexṣer, semḥ-iyi kan. Nekkni acu yellan? L'équipe la division d'honneur. Illa Derriǧ, illa Mustafa Rfai, illa Derriǧ, illa Rezqi Kufi, illa Idris Lqelli, illa Whabi. Voilà. Division d'honneur, qqareɣ l'équipe. Division d'honneur, illa Berkani, illa Ayt Ɛmar, illa Dezjar, illa Karamani, des joueurs de division d'honneur. Oui, oui. Le retour nexdem deg ussan 1-1, égalisé CRB par penalty. Voilà. Tfehmeḍ? CRB égalisé par penalty, u Lalmas, si t-irḥem Rebbi, ya Gris Ɛnan, yeɛni irḥem Rebbi, serseɣ-as deg ṛṛeḥma. Voilà. Akter ɣani mulad mekna, ancien supporter soit division d'honneur n tafra JSK. Jamais regmeɣ, jamais abqa, je suis très timide. Oui, oui. Absolument. Tesliḍ? Jamais loupé un match, soit dagi neɣ deg berra. Ur ǧǧiɣ Stade Abdelmalek, ur ǧǧiɣ Belɛebbas, ur jamais, nniɣ-ak-d, lḥayat n JSK. Jamais. Même division d'honneur, ur JSK. Hein? Jamais yeffeɣ-d yir awal. Jamais yeffeɣ-d yir awal ɣur-wen. Jamais, jamais qqimeɣ i win iregmen. Oui. Sɛiɣ 504 familial, ad tcerreɛ les jeunes 5 juillet, s ṭumubil, ad s-iniɣ s ṭumubil. Mi kfer ma cermel daki. Ḥemmleɣ ɣer win iregmen, ḥemmleɣ ɣer surtout win iregmen JSK. Voilà. Ad uɣaleɣ ama d ḥreg wagi akka. Fadal Dda Muḥend U Saɛid, nesɛa une bonne équipe. Oui. Ggadeɣ lḥaǧa kan i ggadeɣ. Staff technique, ur yessin ara amek ad yesleɛb. Nesɛa les joueurs. Oui. Ilzem-asen, yerḥem baba-k, neqqar ur nesɛi ara l'avant-centre, ayɣer ur nesɛi ara l'avant-centre? Nesɛa l'avant-centre, nezlan, acḥal i nehder fell-as? Acḥal i nehder? Aseggas i nehder fell-as. Si tikkelt. Si tasnit nẓer. Maɛlic, mačči ur nessin ara lxir-is. Sliḍ, si tikkelt. Ɛaqib-nni, Nurdin Saɛdi, deg la CHAN 3, cekkren-t-id u cekkren-d, c'est un très bon 10. Win d-yusan deg Ben Ɛeknun. Bunadem ad yeddu ɣer l'équipe. Yesɛa, asmuqel deg Lɛurfi, il fait un très, très, très grand match contre Bordj Bou Arreridj. Ad t-nwaɛi. Ayɣer, yeɛni, bunadem, mačči ad neqqar, awal tella championnat, neɣ, quand même, 3, neɣ ci nexser ara, nexser. Neɣ nexser, nexser, balak nexser 3-0, balak nerbeḥ 3-0. Mais le problème mačči d waki. Ssilɛeb les joueurs i d-newwi akka. Mačči ad tessilɛeb d lkul. Si, mačči, anwa, nettwali les joueurs deg stade, wallah, sidi, ma stahlen, bac teɣfir, ad ilin d les remplaçants. Yerna yeṭṭef deg-sen. Awa, JSK izmer un grand entraîneur, Si Muḥend U Saɛid. Izmer un grand entraîneur, win ad d-ijebden les joueurs, win ad d-islɛben les joueurs. Icuf, ila Zufitku, ila Belqasi, mi d-ikcem ar stade, ten-rgem. Ibac yeṭṭef-it, iɛelleq-it-id akka, yewwi-t zdat les supporters. Nuɣal chouchou n JSK. Oui. Yuɣal chouchou n JSK. Tbad issen les joueurs. Mačči ad ilɛeb, wallah ma nesfil. Xas a Muḥ Saɛid Igerbu, ur d-nniɣ ara awal n diri. Xaṭi, d awal lɛali. Rebbi, incallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Kif Rebbi lqewwa, incallah. Incallah. Ad ibɛed Rebbi fell-ak, ad ibɛed Rebbi fell-ak. Imeɛfan ihedṛen kan bla lmeɛna. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Kif Rebbi, incallah, a Dda Muḥ. Aya. Kif Rebbi, incallah, yesser JSK, yesser. Slama, Ḥaǧ Rabeḥ. Bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir, a Si Muḥ. Slama. Ṣaḥ. Bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Tanemmirt, nesla-d i Ḥaǧ Rabeḥ n Sidi Neɛman, yessen la JSK n zik, teslam-as-id, wid ur d-yexḍiɛen ara, ɛiwdet, remontit la vidéo, ad as-id-teslem d acu i d-yenna, d awal lɛali i d-yenna. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Fawzi, Fawzi Dda Muḥend Saɛid. Fawzi, lɛeslama-k a Fawzi. Tessawleḍ déjà, neɣ xaṭi? Sawleɣ, ikupa, ikupa, ulac l'internet. Tiswiɛin iḍerru-d un problème, akka yettkupi. Oui, oui. Amek a Fawzi? Ça va Dda Muḥend Saɛid? Ça va, lḥemdullah, amek? D acu, lḥemdulillah. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Wallah, nnan-t-id akk imeddukal-agi-inu, les supporters akk, Leqbayel akk, atni akka, aql-i akid-sen. Bien. Surtout le dernier-agi i d-ihedṛen ɣef nnezla. Yak d-ihedṛ ɣef nnezla. Ɛamayen akka nheddeṛ ɣef nnezla-agi. U jamais yelɛeb. Ur ẓriɣ ara nekkini. Ur teǧǧan ara ad yelɛeb. Ur s-yyan ara ad t-sleɛben. Ur s-yyan ara, s-fkan ara une chance. Ad yesleɛb cṭuḥ, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ad yesleɛb cṭuḥ les jeunes-agi-nneɣ. Oui. U le défenseur-agi yexdem la faute iḍelli, Tizi Buɣli-agi nɣan-t, nɣan-t, nɣan-t. Mais la faute i yexdem Tizi. Xaṭi, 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 xaṭi. D acu sɛin akka, xaṭi, xaṭi, Fawzi. Xaṭi. Qeddren-aɣ ma ulac ma kac, ha? Voilà. Azul. A Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Oui. Ayɣer i tkupaḍ? Ak kupiɣ parce que ur tettwezzaneḍ ara lehdur-ik. Tanemmirt. Voilà. Xaṭi. Xaṭi. Xaṭi, ur d-kkat ara les joueurs. Xaṭi, les joueurs, ils sont sacrés. Xaṭi, c'est pas la peine ad tessiwleḍ. Bon, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, Fawzi akini iruḥ-d bac aɣ-issexreb ayennat. Non, non. Xaṭi. Ur ttuɣal ara d keččini d ayennat, d akini fell-aneɣ, a Fawzi. Ad d-kkateḍ i Tizi Buɛli. Yexdem une erreur Tizi Buɛli, ad tezluḍ neɣ? Non, xaṭi. Yexdem une faute, ça arrive, u xlaṣ. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad nfak kan akka dɣa s wayakini. Voilà, ssaɛa d nnefs, ssaɛa u 40 dqayeq, barakat, ula d nekkini ɛyiɣ cwiya. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ur ken-id-mlileɣ uqbel ad nruḥ. Ass-akini d l'anniversaire, aṭas n wid i d-iwwin awal fell-as, ula d la JSK tewwi-d awal fell-as. D l'anniversaire n Dda Ɛli Ben Slama, membre fondateur n la JSK. Ass-agi yewweḍ 96 iseggasen di leɛmer-is. Ad sliɣ, ad d-ssaliɣ tteswira-ines ma ssawḍeɣ, ad d-ssaliɣ tteswira-ines akken tt-id-fkan di la page Facebook, surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-ssaliɣ, voilà. Normalement, ad tt-id-ssaliɣ dakini. Voilà. Voilà. Surfet-iyi dqiqa kan, ad d-nessali la photo n Mass Ɛli Ben Slama i d-tettwalim akka dakini, ass-agi yewweḍ 96 di leɛmer-is, ilul di la Haute-Ville, le 12 décembre 1924 i ilul, voilà, donc, d netta gar wid i d-ikrin la JSK. Ad s-nini amulli ameggaz, ilmend l'anniversaire akini, wa s-nini ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-ik, di lehna d ṣṣeḥḥa. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, newwi-d ɣef la presse, les réseaux sociaux, akk d terbaɛt la JSK imi texṣer iḍelli. Ass-akini, lekteṛ n wid i d-iwwin awal, c'est modéré, bdan ttfiqen-d imdanen belli tarbaɛt mačči kan premier match ilaq ad terbeḥ, deuxième neɣ troisième, il faut du temps. Cinq matchs, six matchs, ma wwḍen 10 les matchs d wamek ad teẓreḍ acḥal, ar wanda tessaweḍ terbaɛt, est-ce que teǧhed, est-ce que xaṭi. Tura kan i tebda, la Coupe d'Afrique tetteddu-d, c'est pas le moment de démobiliser l'équipe akini, ilaq ad tt-nɛiwen, ad tt-nɛiwen s wawal lɛali, les joueurs ilaq ad ten-nɛiwen s wawal lɛali, bac ad refden iman-nsen, u diɣenni ad nerr lwelha ɣef kra n yimyuraren, peut-être ur sen-fkan ara l'occasion bac ad uraren, ad sen-fken l'occasion, puisque il faut revoir balak les objectifs cwiya à la baisse, bac akkenni ad uraren, ad tɛelmen, qabel, s'il faut ad nerju ar qabel neɣ wabel, pour le titre, ulac fell-as. Wagi d ṛṛay-iw, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ur nini ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.